gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i lau laau. Sasala le punga laau matala uao. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. O le tala e lelei, o le tala e sili lona lelei fai mai ua soo ai le atu Samoa, soo ai le Pasefika, soo ai le lalolagi. O le fesili tele lava, ia e moni ua soo ai Samoa. O le aso lua lenei, o le aso 4 o Iulai, o le aso e faapitoa i lenei atunuu o Amerika e feitauina i ona tala faasolopito, o le aso na declare ai le tutoatasi mai o lenei atunuu i pulega a Peretania tele. Ia, ma le o ese mai o i latou na faimalaga ese mai mai totonu o Peretania i le tausaga e, ioe, le aso 4 la o Iulai o le 1776, 1776 or 77. I believe that 1776. Lona uiga 70, 80, 80, 90, 23. Savali le 400, 600 tausaga talu ona tutoatasi mai ia le Malo tele o Amerika. Lea la e tou te atonu e tou te faalogologo mai foi i le pāpā atu o fireworks. Ia, o le aso mulimuli foi nei o fireworks booths, foi ia stands a i latou sailiga tupe ma mea faapena. O le aso mulimuli foi lenei, e tatau foi la ona oo mai i le aso lenei, ua empty uma totonu o booths nei. A o le tatou i ai i lenei aso o le faamanatuina o le aso Fa po o le faamanatuina o le tutoatasi o lenei Malo, ia, e pei ona ou fai atu, o le tausaga, se i faasao mai au i se isi, pei uma o le 1776, 4th of July, na declare ai ia le saoloto mai o tagata o ese mai i totonu o le Malo Peretania tele. Taua tele la lenei aso, le aso 4 o Iulai feagai ma lenei atunuu. O lona tala faasolopito ma lona tala e ave, ave, ave ai pea i lea augatupulaga ma lea augatupulaga, pe a fua i le 1700, lea ua tatou le 23rd, ioe, ia ua fia, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 7 years, 700, 700. Ioe, ae o nai vaega ia o le talaaga ia po o le tala faasolopito o lenei atunuu ou te amatamea atu ai Samoa, ia lena. Na la e pei tau sao lau ia, 1776, le aso 4 o Iulai na mai ai le declaration, 13 states, ia o le tala 13, 16, ia fesoasoani mai se isi, 13 states, the very first 13 states na latou taumafai e finauina ia le mea lea ma aumai ai loa le declaration lea i le aso 4 o Iulai. Ae eseese uma foi lava ia faamaumauga a nisi setete ma nisi vaega feagai ma le tala faasolopito o lenei atunuu tele. O le malaga mai o tagata ua o ese mai lalo, ioe, o le pulega faatupu, le lava ola i luga i lalo, ioe, o le pulega faatupu, na o ese mai ai lava tagata nei ma le latou mafaufauga e omai e saili, ioe, se vaega fou, se e tapena se nofoaga fou, o se Malo fou, o se atunuu fou. Ioe, se i tatou faautala i ai. Lea lava ua tupu. Na tupu ai lava ma omai ai lava tagata mai le vaa lea o le Mayflower. Pei o tasi lena malaga na omai ai tagata ia ma oo mai lava i le atunuu nei, ia ma amata mai luga i fea, fea le atunuu na, le nuu na i Setete na i gā i Maryland, faasolo, ioe, i gā i le, i ai le East Coast, pei o i nā i vaega na o le atunuu nei na amata ai ona nofoia e i latou na finauina lenei atunuu. Ioe. E matagofie nai tala ia mo lau faafogafoga, ia ae lelei loa foi lou fesoasoani mai e fai ae foi sau foi faleaoga e te aoga ai na e saili vaega ia, o mea sili ia ona taua i le soifua ma le ola. Ioe. Ia lena, lea toatele ai tatou lea e fesoasoani mai. Ia lena. O i latou o le mafuaaga foi lele na o ese ai tagata nei, o le lava ola i lalo o le ituaiga olaga a le tupu, a le Malo Peretania. Na omai loa lea o tagata ia na omai ai le vaa lea e tau o le Mayflower. Vaa na agai mai loa tagata i nei ma omai, e le i faapea la o latou tagata e omai ua nofoia nei eleele. E i ai tagata Initia, pei o le tatou te faaaogaina o le atunuu, ioe, o Native Indians, o latou o originals tagata nei na nofoia lenei laueleele. Finau foi ia Mexico latou, ioe, o i nei aemaise le state nei o California. E manaia nai tala faasolopito ia. Ae a outou mea lea e taua ai tele ia le ekalesia lea e tau o le UCC, United Church of Christ, i nei, ona e tele le fesootaiga o tagata ia na omai i vaa ia ma le tagata o le ekalesia lea. Ioe. E afua ai Universite tetele o lenei lalolagi i nei Amerika. E i ai le fesootaiga o i latou e pei o le Universite lea e pei o Harvard, o Harvard University, e i ai le fesootaiga o le tagata o le ekalesia o le UCC ma i latou e na omai ai tagata i totonu o le vaa lea o le Mayflower, o le latou last name lea, Harvard. Ioe. E tele lona taua i tala faasolopito o lenei atunuu tele. Se taimi, leaga o lea o le a tatou talanoa i mea ia, tatou agai i le vaega muamua o le tautua ma le polokalame. Ioe, ta se tatou pese, ia ma tapena se tatou tatalo, amata ai le tatou tautua ma le auaunaga ia o lenei aso. Usi maia lau faafofoga. Faafetai Iesu i lou agalelei. Faafetai i lou alofa e taitai ai lo matou ola i lenei aso. Faafetai i le soifua ma le ola o matou tagata, ia e afua mai lava i le aso, i le taeao analeila seia matou oo mai ina ua goto ifo le la ma oo mai le pogisa i lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo ai. A o matou i ai lava i nei vaitaimi, o lo matou ola ma lenei aso faapitoa feagai ma lenei atunuu tele, ia o lea lava ua matou vaaia foliga alofa o lau afio i lenei atunuu, le latou talafaasolopito, ia ma le sagisagi o tagata e faamanatu taimi fiafia, ia o le tatalo tamae, ia e tatalo lava i lau leoleoga, ia aua ne i oo ae foi i le aso a taeao e ono tutupu ni faalavelave ma avea ai le ola o se tasi. E masani i tausaga uma ona tulai mai tulaga faapea, ae o le tatalo lava i lau afio e te muliauloa le ola o lenei atunuu, ia a o feagai ona tagata ma le faamanatuina lenei aso faapitoa e tusa o le talafaasolopito o lenei atunuu tele. O le tatalo tamae, afio maia lou agaga, ia e tautoaluaina le galuega o le a faia nei. Tatou ma lau afio, faamanuia ma faagaganaina lau auauna, faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, lena, ioe, faamalulu atu e i ai ni nai sasi laiti, ia, ae ou te manatu e le ni sasi leaga o sasi lelei. Le mea, ia, e lelei lava le mea foi lele o le tatou amata i le faaletonu, ia ae talosia ia sologa lelei le tatou auaunaga ma le tautua, ma ia sagatonu ni mataupu tatou te talanoaina o lenei aso, ina ua 17 minute e tea ai le itula e 8. Ia, e omai faatasi lava le faamanatuina o lenei atunuu o lona tutoatasi, pei ona ou fai atu foi Samoa. E masani lava i aso faapenei i le faamanatuina o le aso 4 o Iulai, e papa lava mea o fireworks po o mea faapapa e pei ona masani ai le tatou, ae papa faatasi atu ai lava ma fana moi. Ioe, o le tele lava la o tausaga e uma le 4th of July and the very next day, ia tatou vaai foi lea i le TV, ia e le asa foi ni faalavelave e ono tulai mai. Ioe, e pei e faapena uiga, pei ona ou fai atu o lenei atunuu, o lenei city ou te nofo ai e a foi, e faasaina ai mo mea o illegal fireworks, O illegal fireworks pei o mea foi ia tatou te vaai atu i Samoa i le taimi o le Kerisimasi. Ioe, a o lea lava e vaaia. O lea a lea foi e te faalogo mai o pa ae le mea ma lele i luga le mea. Ia o mea illegal na. Ae tiga lava ona faasa, ae faapena lava uiga, ioe, o tagata ia ma le atunuu nei. Ioe, ae pei o le faapena le amataga o lau tautua mo oe, Samoa le atunuu e. Ia, e le mafai lava ona ou alu ese ma le amataga o le tala, se tala e tasi pe lua i le atunuu nei, ia e amata atu ai lau tautua mo oe. Ia o le tala fiafia lena, happy 4th of July to all of you, families and friends. Yeah. And you who are listening right now, happy 4th of July. Faamanuia atu le aso fanau o lenei atunuu i lona tulaga i lona tala faasolopito. E le o mafai ona aveesea le amataga o lau tautua mo oe i le tulaga o le o le o taimi le lelei, o taimi faanoanoa, o taimi e oo mai ai ia le valaau o le Atua i o tatou aiga. Sa ma talanoa i se tasi, ma talanoa ma se tasi o alii faifeau o se uo faifeau e nofo e lana aulotu i San Francisco. Ma talanoa la fai mai na talanoa ma le si tamaitai lea na tagata valeina i le the day before ae le i fasiotia le tamaitai. Ma talanoa la nei, lea la ou te faatalitali i se avanoa e taunuu mai ai si ona uncle, si alii foi lea e faamautu atu ia te ia, ia ona aumai lea o se taimi ma te talanoa atu ai, e aumai ni faamatalaga sao. Tatou te, o le taimi nei e le i teuina le tamaitai, ia o lo o faapea lava ona i ai i totonu o le fale maliu. Ae pei lava ou te tau faalogologo atu se i maua lelei se mautinoa e foliga e tauau ina cremate. Ioe, ia pe le vaega foi lele e tau faa-Samoaina tatou o le a faaliu lefulefu. Pei a ta faaaogaina le upu o le susunu pei e le matagofie, ae pei e foliga faapena e faalefulefu ia si tamaitai. Ae la maua le mautinoa, talosia ia maua se avanoa o lenei auaunaga, ia e fesootai atu ai i si aiga. Ioe, toeitiiti aulia mai si tamaitai le aso 4 le faailogaina o le tutoatasi o lenei atunuu, ia ae tagata valeina loa e le sa faipaaga i ai. Ia, o ia mea uma, o a taimi, e le mafai ona ou alu ese ma le amataga o le vaega lea o lau tautua. Ioe, o le tautua e tatou te manatua uma ia oe, o au ma tatou uma, o uo ma paaga, pe te latalata i ai, pe te le latalata i ai. Manatua foi le upu foi lea a le tatou atunuu, e au le tauola, e au le fagota, e au le tauola. Tatou te au uma i taimi o faigata ma faaletonu. Ioe, le mea lea ou te naunau ai lava ou te amata faapea, aisea? E leai lava se isi o tatou e tu faamauga. Tatou te au uma i taimi, ioe, e ono poia ai i tatou i mea faaletonu o le ola. E poia ai oe ma au ma tatou uma i taimi e faateia ai le faalogo, e faateia ai le... Ioe. Ia, o analeila foi, ia faatoa ou maua ai le tala foi mai lo matou aiga i Samoa. Ia se tasi foi, ia ua maliu, ua valaau i ai le Atua, o se tasi o lou tau aiga. Ia, a tatou talanoa loa la i mea ia, e le mafai lava ona ta nofonofo. Ioe, a mafai ona fesoasoani, lelei. A leai, ia, ae aua le matua alo pato i lalo, a la e i ai le tupe i le taga. Se i faatoa alo lava tatou pe a matua leai ma se tupe ae tupu mai le mau faalavelave. Ae a oo mai lava faalavelave ua mafai ona tatou faatinoina, then why not? Ioe. Ia, pei o i lalo o le vaega lea, i le vaega lea o lau tautua mo oe, e avatu ai faamaisega ia i tatou uma lava, o oe foi o lo o e faafogafoga mai, a o i ai taimi faapea i totonu o lou lotoifale faaleaiga, ta atu le pese lea, ia tatou te fai mai le pese, o lo tatou o lava ia Iesu e fesoasoani tele i le soifua ma le ola. Se mai le faafofoga le pese, tatou te matou te aualofa atu ai ma faamafanafana atu ia te oe Samoa. Usi mai lau faafofoga. Ia, manaia ia o upu o lea pese. Ah, le gata o ona upu, o leo ma siufofoga o i latou mai le afioaga o Toamua Faleata o le Tiamaa. Ia, ou te manatua faapitoa atu ai ia nai ou tausoga o le tamaitai o Potofou Alo, ia mai si o matou aiga i Sapapalii na ma ola faatasi. Faatasi ae i lo matou aiga le paepaetutu, ia lea ua maua tala ua valaau i ai le Atua. Faapena foi i si ou o le faletua o si ou tausoga matua, ia sa taua ma fai ma ou uso matua i aso, matou ola faatasi mai foi i lo matou aiga le paepaetutu, si ona faletua la, ia le tina ia Ile Salamo, i le Salamo Seiuli, ia, o le sa tausialii ia Lio Matua, o le sa Seiuli, Lio Matua Seiuli, Tulitua Seiuli. O Ile, ia, e sau i le afioaga o Apia. Ioe, ia, pei o i ina na nonofo ai ma ola ai sia la fanau, ioe, o le teine o le Vineula. Ia, na faaipoipo atu, ia, i si alii o si o matou aiga, matou ola faatasi mai i lo matou aiga i le Paepaetutu i Sapapalii. Ia, e manatua faapitoa atu i le valaau paia a le Atua Ile ma Osana ma tatou uma. Ia, e faamaise atu le Atua, aemaise oe Osana ma lou alii, ia, ma le fanau, ia, aemaise le tatou aiga uma. Ia, manatua atu oulua i le valaau paia a le Atua. Ia, le pese lena e momoli atu ai, e le gata ia te au lava ia, ia ma Lio o aiga, ia, ae faapena foi outou o le o lo o faafogafoga mai, ia, ma maua mai ia faamaisega foi, ia, ma alofaaga i mea nei o aiga ua oo i ai le valaau paia a le Atua. E le gata ia te au, o oe foi o lo o e faafogafoga mai, ia, ou te iloa ma le mautinoa o lo o faapena foi ona aafia ai outou i le tulaga lava lea. Ia, ona tea atu loa foi lea o lena vaega mo le tautua ma le auaunaga. E i ai a tatou malo foi masani, o le itula e 9, ia, o le tatou tamaitai o Tupai, Majeda Sant Levy, ia, o le tatou malo muamua lena. Ia, ona sosoo lea ma le tatou malo masani, tatou paaga masani, ia, le afioga i le Minisita, afioga i le Gafatasi Fuimaono, le susuga i le Laauli a le Malietoa, o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, i le ma polokalame masani, ioe, i le 11. Le 9 le malo muamua, 11, ia, ma maea atu lava ma le tautua o lenei itula afiafi. A o fotuai mai a tatou malo, ia, e i ai lava nai mataupu tatou te talatalanoa ai e faamataosi, e oo foi ina ma talanoa ma le tamaitai o Tupai, ia, e pei e tele lava i le faaiuina o le ma polokalame, ia, ma ou faafesili ai foi i le afioga i le Minisita, ia, ma aumai foi sana fesoasoani mo i tatou, aemaise lava lenei vaitau, aemaise lava lenei aso ananafi, e le o toe na ma le laina, ioe, ia iuga o faamasinoga, o tulaga uma lava faapena, ia, o lo o i ai isi vaega o lo o fiafia le isi vaega, faanoanoa le isi vaega. Ae na ou tautua atu ia te oe ananafi, ou te faamatalaina i lou loto fiafia, ou te matuai, o a foi faaiuga a le faamasinoga, po o a ni o tatou le fiafia, ioe, tatou e lagolagoina le faigamalo o lenei vaitau, e le mafai ai ona toe liliu mai le finagalo o le faamasinoga. Po o a ni a tatou tala e toe taumafai, ioe, e le toe liliu mai le faaiuga ua uma ona fai. Ae tatou te nonofo, manatua foi, e tofu lava i tatou le faamasinoga a le tagata ma lana faamasinoga, ae pei o le faamasinoga aoao lava ia e feagai ma le tatou, ma i latou o le tafatolu lea, o le Kapeneta, o le Palemene, ia ma le Faamasinoga. Pule Faatonu, Faamasinoga ma le Palemene. E pei lava o le toatolu lea, o lea e faalagolago i ai lo tatou Malo i ona Vaega Faaupufai. E maioio lava galuega feagai ma i latou. O lea foi la ua aumai le tala a le Faamasinoga ia, mo au lava ia, ou te iloa le mea ou te fiafia ai, leaga ua iloga ona ila tagata faalogologo i nei mea o leitio ma nei mea o TV. Ioe, ua tauila le faalogo. Aisea? Leaga e ese le mea e valo mai le isi tagata, ese le mea e valo mai le isi tagata, e va va mamao uma. Pe nonofo foi i Samoa, e ese lava le itu lalolagi e valo mai ai le isi, ae ua ou fiafia lava ua toe maua le avanoa e toe ave i si tamai potu lea. O le a le potu? O le Palemene o Samoa. Ioe. O lou fiafiaga lena. Ou te talitonu foi, o le mea sili foi lena mo oe lea e te faafogafoga mai, e faalototele ai oe ma au ma tatou uma, o totonu i si tamai potu lea, i totonu, leaga e lautele le lalolagi lea tatou te finauina ai mataupu, e faalelea mai ai le taufaaleaga faalelea mai ai le taufaaleaga ma le mautonu ai le faalogologo a tagata. Ioe. Ae lelei lava le o i totonu o le Palemene, faafesagai, faasaga mai, faasaga atu. O i ina la na tatou faitauina e i lea, o ai tonu le tagata e sao ma o ai tonu le tagata e moni. A o le faaiuga o le aso, o mea le vaaiga lautele o le lalolagi i so o se, pei foi la o le Malo lenei o le atunuu nei. O le vaitaimi ina ua tulai mai le tamaloa, o ai foi le igoa o le tamaloa uluuli, le uluai Peresetene uluuli, Barack, tamaloa Barack Obama. O le weapon a le tamaloa lea i le faitau o le atunuu lenei, o lona fofoga o le tautala. Na sau le tamaloa lea i totonu, sau laitiiti lava talavou, very young. Pe tasi lea Peresetene a le atunuu tele na faapena lona fai. A o le faaletonu muamua lea o le tagata lea, o Obama, e lelei le tautala, lelei le a foi, le mafaufau, a o le pona na i ai le tamaloa lea, o le vave ia na panic. O le faitau lena ma le toatele o i latou e vave ona panic, na ia tusi loa lea o le lima i le faigamalo a George Bush. A e alu i te faitau ia leaga o au e te fiafia e faitau mea ia. O le uluai faaletonu lava lena o Barack Obama na i ai, o ona vaivaiga ia na i ai. Ioe, e lelei le mafaufau, lelei le fofoga e tautala. Aua tasi lena mea na oti uma ai le avaga na tamomoe ma Barack Obama, o le fofoga. A oo foi mo mea foi o debate e fai i luga o le TV, e leai se paga a Obama. Ae tasi lea mea mo le tagata uli, le mea o le tautala. E alu, a tou vaavaai foi i le itu uliuli o le alii o Rock, Seiuli Rock, e te vaai foi i le fofoga e faapena. E tau faapena la ia le vaavaai a le atunuu nei i le latou Peresetene Barack Obama. A o lona faaletonu o le ila muamua na i ai Obama, o le faigofie na taia, ioe, ma faasaga loa e tusi le lima i le Malo na muamua atu ia te ia. Na fautuaina loa lea i latou na fautuaina le talavou o Barack Obama, o le latou fautuaga na ave ia Barack Obama, do something better. Fai se mea sili, aua tatou te po o a mea faaletonu i lona vaitaimi, fix it. Fai e ia i lona vaitaimi, aua tatou te, aua le toe tilotilo i le Malo talu ai. Ioe, o le fautuaga na i latou na latou fautuaina le tamaloa lea. Ioe, o le uiga o le tala i latou, don't worry about George Bush, that was yesterday. Just move on, move forward. O le a lau decision making fai, ua ia te oe le Malo. Lea la na toe survive ai le tamaloa i le isi 4 tausaga o lana nofoaiga. Ioe. O le history lena o le tamaloa lea, Barack Obama. O le tagata, o le mea alofa muamua na vave fuli ai tagata, o le fofoga, o le tautala. Barack, ioe. E tele foi lava na faaletonu i lana foi nofoaiga. Ae ina ua fautuaina loa e i latou le au old timers, lea e i ai isi foi ia lea na sau ia Trump faapea drain the swamp. Ioe. E i ai tagata faapena na latou fautuaina le tamauli lea. Ioe, aua le toe vaavaai o a ni mea na faaletonu i le taimi o George Bush. Aua le toe popole i ai. Fai mea ua mafai e ia i lona taimi. Tilotilo i le lumanai ma agai loa i le lumanai. Ae faitau foi la mo le tagata ua aoga faapitoa i mea tau leadership. O le leader mautinoa, lona, e fight upwards. It's not gonna cry downwards. E le tagi agai lalo, e fight i luga. For who? Mo ona tagata. E le o le taia loa i se mea, sau complain, o ai e complain agai lalo ia te ai? E fight i luga atu o ia, mo le a? Mo le manuia o tagata ia e i lalo o lana vaavaiga. Taua ia o nai mea ia. Ioe, i le vaega o i latou e taitaia mea nei o aiga, e taitaia mea nei o galuega, ioe, o i latou e CEOs, o i latou e general managers, o i latou. Tasi lea faleaoga lelei mo i latou e umia ia ituaiga tulaga ia i mea o galuega. Ioe. A alu atu e te le complain i lalo i tagata o lo o under your supervision. E te finau i luga i tagata, i luga atu mo tagata ia i lalo o lau supervision. O le toatele o tatou e alu atu loa le complain, sue le taimi e pei e fi e tagi mai i lalo, pei e agai i lalo i nai tagata galulue. A o le tagata, o le leader lelei, e fight mo tagata o lo o i lalo o lana vaavaaiga. Alu e te vaavaai lelei mo mea o courses foi ia e te tilotilo i ai i mo mea, mea tau leadership. O i ina la lea na finauina e i latou tamaloa o Barack Obama. Ua tasi lea taitai tagivale na i ai i lona amatamaiga, Barack Obama. A o le leaga o le tagivale a Barack Obama, e finau ifo i lalo, pei e tagi mai i lalo. E tagi mai i lalo tagata, na te le finauina i luga atu o tagata o lo o i luga atu o ia, ia ma isi atunuu o le lalolagi. Na fautuaina loa lea o le, ioe. E oo ae la i le faalatalata ina uma le lana nofoaiga, ia tasi lea, ioe, na mautinoa lava toe fai ae le palota ina ua uma lana uluai 4 tausaga. Ioe, mamao lava le malo a le tamauli lea i le palota e atoa i ai le lua o ana nofoaiga ma malolo lelei ai loa Barack Obama ina ua ia talia fautuaga a i latou na lagolagoina ia lea foi tamauli. Matagofie. Ae ou te manatu foi o se fautuaga lelei lea mo le tatou Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. O le a le fautuaga? Vaai i luma, focus, stay focus mo le lumanai. Aua le toe maumauina le taimi o a mea na i tua, taatia i tua. Ioe. Tapena le lumanai e le i taitai uma tiute ma faiva. E manatua foi, e le o toe na tatou omai lava i le amataga o faamasinoga. Uma atu le faiga palota, faamasinoga mai lava mai lena tausaga e oo mai lava i le taimi nei. E le i au masani la tatou i le mea o le fai ma faiaina i lalo o le faamasinoga. Ua tatau ona masani tatou. Ioe. O lagona foi ia na i ai i le taimi tonu o le 10%. Ioe. A o le fesoasoani tele lava lea mo tatou. Alu, faaalu ai faapena. A ua malo ai latou i lena vaitaimi, lelei. Tatou focus tatou i le lumanai, ma agai o a cases o lo o muamua mai, o le mea lena e agai i ai tatou. A sau e manumalo tatou, o le manumalo sili lava, oe lea e te faafogafoga, o le manumalo sili lava, o le toilalo popo o le tagata na tulai mai i se taimi umi mo Samoa. Pau lava lena o le mea tatou te tilotilo i ai. O le a la le mea tatou te tilotilo i ai? Faagaoioi, faamumu silamea pasia. O le a? O le toilalo o le tagata ua leva, ioe, ua leva na fai ma sasa i le atunuu. Ioe. E le faigofie le toe taumafai mai. O ananafi, pei o le a nofoamu i mafaufauga o tatou. Ioe. Ae o le uiga lea o lau tautua mo oe. So le, e le o le, e le, e le uma i le olaga ma le lalolagi. E le o i e uma ai le tausinioga a tatou. Ioe. Na faapea foi i le taimi na malo ai, o mai finau le 10%. A lea tatou te omai sese ai i le 10%. Lea tatou te omai ai ma le mautinoa, e sese le 10%. Tatou o ai faapena. Tatou fiafia ai faapea. Ioe. Lea foi la ua aumai le declaration ua le faaaogaina le tatou Malo. O le fautuaga lelei lava lea mo i tatou. O le a? Aua tatou te toe tilotilo i tua, o ananafi, nothing is dead and gone. Ioe. Tele mea ia e lumanai e tatau ona na vaavaai i ai tatou. E le o le, this is not the end of the world. O le a? O le tatou faiaina i le mea lea. A o i, o le tatou faiaina i le aso ananafi, o le manumalo faale-mafaufau, faale-tagata soifua. E galo ia te au le triangular tournament, the second one, that was 1983. Na malo Samoa, the very first one, the very first triangular tournament. Na malo mai ai i Samoa i Fiti. Malo ia Tonga, malo ia Fiti, o loa i Samoa ma le talitā. Ae o mai le tausaga soo ai e defend le talitā lea. Malo ia Tonga, faiaina ia Fiti, fai loa le overall, malo ai loa ia Fiti le overall i ai. Pei la feoti le matou au i totonu, o le locker room. Pei o le a feoti. Ae tofu atu loa ma le toeaina lea o Tupua, a o Pelesitene Tupua i le Iuni Lakapi a le tatou atunuu. Tofu atu loa ma le toeaina lea i totonu o le, ioe, leai ma sota fia tautala i lena taimi. Le sui lavalava, talai tapes o lima, mea uma faapena. E tofu atu le toeaina. Oki le morale o tama taalo. Oki le mafaufau. Aisea? E fou, e sao mai ma le faamaualuga e toe foi Samoa ma le talitā o le triangle. Ioe. Aua, faiaina. Fai mai le tala a le toeaina lea, se a le mea e faanoano ai tatou? E le faapea o le a tatou feoti ai i totonu o le potu lea. Pau le pau a le popouli, ae aua le pau a le niu matali. O le niu matali e pau lava ma mate, e le toe, a o le pau a le popouli e toe tupu taeao. Le upu lea, tasi lea upu ou te manatua ai le toeaina lea. Toeaina lea o Tupua. Ioe. Alu atu i totonu e savali atu ma lana ie sulu, ma lana ie, leai ni se vae. Ioe. Na uma loa le tala lena a le toeaina lea, na toe tau vaavaai atu lea i autafa pei ua tau i ai ni nai foliga ataata. E faapena le agaga o le aso lenei. Ioe. Ua ou vaai atu i tatou, ia, pei ua tau oti le morale o tatou. Ioe. Aua. Aua. Ioe. O le manumalo sili lava, o le manumalo a Tavita na faatauvaa i le vaai a Koliata. O le a? O le toilalo ai o le Koliata na ia pule sauā iā Samoa. Ma e le sese le tala lena. O ai le Koliata lea? Tuilaepa. Fia tausaga ioe, na toilalo popo lava ia te outou. Toilalo popo lava i le Malo. La la le mea e faanoanoa ai i lea lausi ia na tupu ananafi. Ioe. Na ou fai atu foi ananafi, ioe, na ou sau ai i o au lava ia. Le se mea, na ou matua ou fiafia tele. Ioe. Aisea? Ua tauau ina fiu le faalogo a tagata i mea o le ola faifai, mo le ola taufaaleaga, i mea o le ola, ioe. Ae aua ne i galo ia te oe, tatou te tilotilo foi i ai i le faamasinoga, na amata mai lava faamasinoga nei, Na tatou vaavaai i le mea o le taumafai e faapaleni ma taumafai e aumai le faafilemu ia Samoa. Ioe. O le a tatou tilotilo i ai. I isi foi faamasinoga muamua, na tou tilotilo foi lea i ai. Ioe. O le a? O le taumafai e faapaleni le equation lea. E le faigofie. Ioe. E le faigofie. E le faigofie le mea lea. A o i foi, o Samoa, e pau i ai le lelei, o Samoa foi, e pau i ai le leaga. E le pau ia Tuilaepa ma le HRPP, pe pau ia Fiame ma le FAST. Aisea? Leaga o latou e faatino, a o Samoa e amata le faatinoina lea. Ioe. O Samoa e faia le palota. O le Samoa e na te lelei lona mafaufau e matauina tulaga lelei ma le siosiomaga o tagata uma, e le faavaleaina i faamasinoga ia. E le faavaleaina i le tulai mai o i latou ua le malilie i faaiuga a le Komiti fou ua pulea le NPF. E le faapea ua le maua loa faamanuiaga na masani ai le NPF, faapea a ua uma foi se tamaiti. E le faapena le mea o le tagata aoaoina lelei i le agaga o le Atua. E le taumafai le tagata e faamalieina lona manaoga. Ioe, o le natura lea o le olaga. Tatou te taumafai ia aoaoina i tatou i le natura lea. Ae ia aua ne i sau loa ua le tau le mea e faamalieina lou loto, ona e liliu loa lea faapea e leai la. Ioe. A o le tautua lava ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, matou te le, o lau lava tautua ia te oe, ou te le alu ese, ou te le alu ese ma le, ioe, pe toafia tagata e o ese, ioe, ou te le alu ese lau ma lau lagolago i le mea ou te talitonu, o le mea na tapena e le Atua mo Samoa. Ae tou te vaai foi la outou i ai, e alu alu le mea e vaai atu lava pei o le a emoemo mai le moli pei o le a leai se mea. All of a sudden, te te i lava i lou vaai atu ua toe fuli tuatele mai ua agai ua aloalo mai tagata. Aisea? E faapena uiga o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Ioe. E le o se mea la e faateia ai oe i le faiaina i le case lea na uma atu nei, a o le mea e atili ai ona tatou malolosi. Aisea? E le o feagai le Malo o lo o tulai mai ma ni mea tau corruption, ma ni mea tau corrupt. Faatoa tatou toe tilotilo lava i le corruption lea pe a toe tulai mai tagata na faapea ai le atunuu o Samoa. A o oe lava ma au o lau tala faamalosi i lo tatou aiga, sole, se na o le tagata e le lava le faatuatua ma le tagata e le lelei se aoga e faigofie ona sa'i. A o tatou matamata totoa lava i mea e tulai mai, o ai na i tua o fomai? O le vaega lea. E le se galuega nei le galuega na taumafai ia faaleaga tagata faigaluega. Ioe. A le alii lea na tulai mai na na faia o titi lea, titi taulealea usu mai. Na ua manino. O le tagata e alu atu i lalo o le faamalu lea. O le tagata e alu atu se i faaoo atu ia Samoa le tetee ma le taumafai e faaleagaina i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ua nei, e le na o latou le toatele o isi fomai latou te lagolagoina le Malo o lo o tulai mai. E fua lena i le a? E fua i le le faataunuuina o le solo tetee na tuu e fai. A na manumalo le aualii ia e tulei atu i Tuilaepa, ia lena. A lea tatou te iloa lelei, tasi lea department na tatou vaavaai lelei lava i le alii lea o Naseri lea na fai ma. Ioe. Ioe. Le a la le mea tatou te popole ai? Le a le mea tatou te popole? Pe aumai foi le faaiuga a le faamasinoga, ou ata i lou vaai atu ua pepese mai le petesa. Ioe, faasolo ae le latou camera, tau leai nisi. Pepese olo latou mafaufauga, o le tali lea mai le Atua. Ae le faigofie ona faamatala mea ia. E le faigofie ona faamatala mea ia le atunuu e. Ioe. E le faigofie. A tatou oo nei ina tatou o e auiliili lelei mataupu silisili o mea nei, ma tatou matamata totoa i ai, ia o lena. O lona uiga, afai o le faamasinoga lea ua o le latou manatu o le tali lea mai le Atua. Ioe. A o le a la le vaai a le Atua i tagata na ia filifilia e tausia Samoa? Fai atu foi la, ia tatou vaavaai uma i itu ia, e le faigofie ona faamatala. E le faigofie ona faamatala. Tatou te vaavaai, e pei foi i le taimi tele na sosoo ai Malo a le FAST. E uma ona o ae, pei o le vaaiga lea a tatou i Samoa. O le tatou vaai lea a tatou i Samoa, e ala ona tatou manuia mai lea mea, ua au le Atua ma i tatou. Ioe. E faapena le tatou vaai. E faapena le tatou vaai. Ioe. Malo le FAST i lea vaai atu omai pepese i fafo. Fai le lotu. O le uiga lena o le tagata Samoa na alofagia e le Atua. Ioe. Po o le a lava ma le a, ae a faiaina la e pepese le lotu. A na le manumalo ananafi i le faamasinoga le vaega, e tatou te vaai o o i Petesa. Fai atu foi la ia lea. E le itiiti mea ia tatou te tilotilo i ai. A o le faamalosiau lea i le tatou aiga. O le faamalosiau lea ia te oe ma au lea e lagolagoina the government of the day. Pau lava le mea lea e manuia ai, e moni ai le tatou, aisea? Leaga o lea tatou te lagolago i le Malo o lo o ia tausia le Malo o Samoa. A tatou fesili la, o ai tonu la e sau ai le mea lea? Na sau i le Malo i le palota o tagata. O ai na avea le mafaufau i tagata? Na ave e Satani pe na ave e le Atua? Ia na tatou fesili foi lea, o le Atua ea na faia se atunuu ia pau i le malaia se atunuu pe ina ia manu ia na o ai la na filifilia le Malo? E le i filifili, ioe, na filifili e le palota o tagata ae e i lalo o le a? O le faasino a le Atua. Pau lava lea o le manumalo tatou te tilotilo i ai. O le manumaloina e le Malo fou faatoa tapena i le 7, 6, 8 masina. Le Malo na tulai mai i le fia sefulu tausaga ua faasolo ina ina le iloa le tagata Samoa, ioe, a ua fai mea uma, faasolo ina le faalogo i le Atua, a ua fai lava lona poto ma lona iloa. Na faiaina loa, faatoa tau tapatapa i le Atua. Ioe. A o le lui foi lea mo le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe. E le o se mea sole e down ai faalogona o tatou, a o i e amata ai ona toe fotufotuai, toe vaavaai, o le a le mea lea e lape, o le a le mea lea e faaletonu, o le a le mea lea e sasi i le mea lea. Ioe. Ina, e manino loa la tatou i mea ia, na tatou iloa loa laia lea. Na taua o le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. E taua tele lo tatou vaavaai, e tasi lava le faiaina na faiaina leaga ai ia le Malo o lo o tulai mai. Lea e taumafai e saili se auala ina ia o latou toe manumaloina ai le Malo o lo o tulai mai. Lea ua ou faalogologo ia i latou pe ua sa'i agai i le Komiti fou o i latou o lo o ua tapenaina le NPF po o latou le aufaisaofaga. Se aua e te vave tei, tatou tilotilo po o le a se mea lelei e tulai mai i faiga fou a lea foi Komiti fou ua tulai mai. Ia la tatou vavevave lava, le fiafia i le Malo. Se e faapena le mea o le tagata e faigofie ona na aafia le tatou vaavaai savavali ma mataitu. Po o le a se mea e tulai mai e lelei i faiga a i latou. Manatua, o le ua Taitaifono sa pule i le NPF. O nisi o lo o i ai i totonu sa galulue i le NPF. O lona uiga, tatou ave i ai se, give them a room, give them room, se i tatou vaai po o a ni a latou, ae le o le aumai loa o mea ia, ta vaai atu sole i le upega tafailagi, sole, ta fefe sole, ta fefe. Ia, lena. Fai fai nei ia uo HRPP e mai ma latou fatu i luga i ina. Ou te le aveesea. Fiafia o mai luga e faafelelei mai outou fatu, talanoa faalelei ae le o le omai tou te palalau vale mai. Ioe. O lea ou te talanoa atu ia te outou i issues, ou te le faaleaga se tagata. Ioe. Ae le mafai ona aveesea ai i lou lagona, ou te le mafai ona ou fai atu ai a mea o au ou te tu i le ogatotonu. No way. Ou te le faia ituaiga auaunaga faapena. Ioe. Ou te le faia ituaiga auaunaga faapena. Ou te le fia tu i le ogatotonu. Ou te lagolagoina le Malo o aso nei. Ou te lagolagoina le Malo o lo o vaaia i le taimi nei. Ioe. Ia, o lena. I si atunuu o auala uma a le Atua e malamalama ma aoga uma mai ai i ona tagata Samoa mai pulega aoga taitai. Ia, lena. Le fai mai le alii o Nick Paula, Samoa o nei mea e tutupu i si ka atunuu o auala uma a le Atua e malamalama ma aooga uma mai ai ona tagata Samoa mai pulega o aga taitai na latou tofia e vaaia faalelei latou ia, ia iloa e le tagata le mea e fai ai lana palota i le lumanai, ae aua tatou te toe foi i le mea ua tuanai, ua pasi le taimi ia ma mea na taunuu ai. A, ioe, e faapena. E faapena le lagona. A o le tagata poto la, a e tago nei, o le taimi le mea taua. A e tago nei e compare le 25, 23 years, 30, 40 years versus 2.5 years. O ina tasi lena mea e fai i ai le faatatau o le tagata atamai. Tatou tilotilo lea, o le a le tulai mai o Samoa i le taimi nei, i le na o le 2 tausaga ma le afa. E fua i le 20, o ai la le vaega lea e tele pe a tuu le percentage ratio ia tulaga o galuega a i latou. O ai la? Tilotilo la i ai oe lea e te faafogafoga mai i le taimi nei. O le faigamalo i le 20 tausaga, po o le faigamalo lea faatoa 2 tausaga. Ia vai. Ia. Ia, le fai mai Tuanai Matia, ou te manao e toe alu sailele Maota Palemene, ua pe le fono Palemene ma ua le toe sao ana polokiki. Lea tonu lava. O i tonu lava lea ou te fiafia ai au. O mea tonu lava lea. Aua le toe tele fua tatou tala, taatia iuga a le faamasinoga. Ioe, taatia ua uma, faitalia latou po o le a le latou tali, ae la tatou maimoa, matamata lelei i feaga ia la fai. Ioe, o i ina tonu lava tatou te iloa tonu ai, ou te alofa i le toeaina, ou te alofa i le toeaina. Ioe, ne i te i ua faapea mai foi e le faatusatusalia au ia Tuilaepa, e poto mamao Tuilaepa. O lea ou te fai atu, ioe, ou te le i maua se avanoa ou te aoga ai pei o Tuilaepa. Ioe, a tuu ae lava i le mea o le atamai fetuunai, e mafai ona ou fai atu e vala la ma Tuilaepa. Ioe. Au fai atu nei ituaiga tulaga faapena, ou te le i maua ia le tulaga na alu ai Tuilaepa e aoga, a o le soifua ma le ola fetuunai, e te fua la i lau faalogologo mai i lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia te oe. E vala ai la maua ma le toeaina lea, ma ua tuai, tuai, tuai ana methods, ana metotia. E faitau e le tamaitiiti le mafaufau o Tuilaepa, ou te faitaua. So o se gagana e gagana mai Tuilaepa i ana mea, ou te faitauina lona mafaufau. I'm telling the truth. Ioe. Mana foi e te i ai le tagata e i ai le meaalofa lea. E tasi lava lau faalogo i le tagata ma le mea e agai i ai le tala a le tagata, tau faalata. Ioe. E tasi lava lau faalogo i le tagata e tau faavalea. E tasi lava lau faalogo i le tala, lena. A e tago foi lea te tilotilo i le faamasinoga lea, leaga lea ua tatou nonofo i lalo o le faamasinoga, o le faamasinoga. So we do respect that. E respect e tatou le faaiuga a le Faamasinoga. Mea lea lea ona ou fai atu Samoa, tatou o ese ma le faaiuga a le Faamasinoga. Tapena tatou mo isi mea i le lumanai. Faataunuu le miliona tālā lele. Ioe. Alu, just move on, move forward. E le, o le faamasinoga lena uma atu nei o le faaiuga o le lalolagi. Ioe. O lea lava, ioe. Ia. Faafetai o lea ua vaai atu lea ua oo mai le tatou Malo muamua o lenei aso. Ia, lea o le a tu mai i luga ia le tamaitai. Ia. Ia, faafetai i le Atua lea foi ua agai mai le tatou Malo o lenei aso. O le tamaitai Macheta Sant Levy. Ia, manatu o lea ua ou vaai atu pe ua sagisagi fiafia mai pe le o lavea foi oe i le faanoanoa i le mea lea e i ai le... Ia faatalofa mai le tatou atunuu ma i ai se lagona ta te amata i lenei itula o le afiafi. Ma le faaaloalo Tupai. Malo soifua Tuilaepa. Ia, e faatalofa atu i le mamalu faapea ona latou maua mai le auaunaga siufaga, siufofoga taeao fou, ia faapea foi se faatauvaa. Ia, malo soifua, malo lagi e mama. Ia, ua malulu nei atunuu. Malo, ea, o O le tali lava o le alu i Samoa. O lea faatoa taulagi lelei mai ia i inei ia matou i Aukilani. The whole weekend it was so bad. Matagi, timuga, timu aisa. It's very unusual. Ia. Malo, faafetai. Ia ua iloa foi le auga o le ta talanoaga e pei ta te faaiua le ta Asia. A lea la ta talanoa i issues e pei ona o le a sou faalogona i le faaiuga ua oo i ai le faamasinoga o lea ua vavao ai le atunuu i lenei le a sau a vaai i ai faale-tagatanuu o Samoa e nofo i Niu Sila. E lagona lava le faanoanoa a Tuilaepa, ia aua o taua, tau manino lava o taua e le o ni taua ni tagata polokiki, a o taua tatou te tautua agai i le tatou faigamalo ina ia maua se lelei mo Samoa. Lagona le faanoanoa ina ua maua le tala anapo ua le tulaga ua i ai faamasinoga ua i ai luitau lea ua vaai atu ua aumai e nisi foi o tamalii o le atunuu ua leva ona latou fia maua se clarification o nei mea. Ia, pei foi la lea ua tulai mai ai se fesili. Ia. Atu ai le lea faamolemole. Aisea ua e faanoanoa ai? O lagona faanoanoa ona le mautinoa a sa mai le iuga o le faamasinoga muamua contempt of court. Ia toe aumai o le contempt of parliament ua faamaonia ia soligatulafono. O lea la na matuu atu loa e fai le faaiuga a le itu o le Palemene. Ia o lea foi la ua tu le Palemene i le latou vaega e tatau ona fai, ia a lea ua toe ave i le faamasinoga. Lea foi la ua ese mai le tali a le faamasinoga. A. Ia, o le tulaga lea ua i ai le fesili la ua tulai mai. A faapea o le tali lea ua aumai e le faamasinoga o le faatauaina o le aiatatau a itumalo, o lea la sa faapea mai le tagata ia au anapo ma nei taeao, na ou faamalulu i ai malie, e le o ita o se polokiki, ae fai mai, ia, leaga ou te iloa na tou te lagolago malosi i le suiga o le faigamalo. Fai atu, moni, mo se lelei o Samoa e le o se lelei o matou. O le fesili la lea na faapea mai, afai la o le tulaga lea o le tali a le faamasinoga o le faatauaina o le aiatatau a itumalo ia tatau ona i ai i o latou sui i totonu o le Palemene a Samoa. O le fesili la i le tulaga la lea i nai tamalii foi ia i le afioga ia, tulou ia suafa i le afioga ia Tuuu Leota, ia faapea foi ia Ale Vena, ia faapea Mauu Siaosi, a ona na omai i totonu o latou itumalo. Ia lea la na o ai loa i le itu a le HRPP i le taimi o le faigamalo talu ai, ma le talitonuga e latou te puipuia aiatatau a Ia pei foi la o aiatatau a tagata o le latou itumalo. Ae le o lea ua o atu i totonu ua ese le mea ua tulai mai, o lea la ua tutoatasi ai ua fia o ese. Ae ua papuipui foi latou ona o lea e i ai foi isi Tulafono ua uma ona faataotolia e tusa ai, lea ua ua le mafai ai e latou. Ia lea la o le a ave foi i le Faamasinoga. O le a nei la pe a faapea e ese mai se tali i lena tulaga, ua leai se mautonu o le, o le, o le Tulafono o le tatou Faamasinoga. Ia talosia, e le o tatou ni faamasino, e le o tatou ni loia po o ni polokiki, talosia o lo o silafia e le Atua ia maua se tali ina ia maua se filemu o Samoa. Ia, e tau eseese ta lagona, Tupai, e tau eseese, o au lava ia e sao. Ou te faanoanoa, ae i ai le mea sili ona ou fiafia i ai, ina ua mau manatua, o lea lava e valo mai ia Tuilaepa ma latou, ma laua i fafo, i le lautelega o lea lava e saoloto laua i fafo, ae o lou fiafiaga, ua maua le avanoa e toe foi ai i totonu o le Palemene, o i ina e maua ai le tali sao ma aua e le toe mafai ona alo solo i mea o lea e faasaga mai faasaga atu. Ae le mafai ona aveesea le E moni. E moni lau saunoaga Tuilaepa. Ia. O le tulaga foi lena e tatou te fiafia la e, la e lava le strength o le debate i totonu o le Palemene. Ia ae toe tagai foi ai, o ai ae toe fia faalogo i ni mea pepelo? O lea ua tatou faalogologo uma le tele o mea ua tulai mai. Ia o le a, o le a le mea la i ai? O le a tatou faalogologo foi i nisi foi pepelo e fau i luga o isi pepelo ma isi mau mea. Ia a o lea ua tatou tu, ia atonu e maua se tali maopoopo ma le mautu pe a tulai mai le tatou forensic investigation. Ia, pei o i ina lea e faatalitali uma i ai le atunuu. Aua e le gata o lea ua tatou vaavaai e le laitiiti tupe na ua, ua allocate mo latou, ia o lea ua faaopoopo i ai le isi 500,000 mo i latou. Lea foi ua tatou vaai ua lua kamupani mai ia outou i Niu Sila na ua fesoasoani mo le investigation lea. O le sao lea? Oi, o se fiafiaga lena, o le sao lava ia avatu se kamupani o kika i fafo, aua le appoint ina totonu o Samoa. It's conflict of interest. Ia, pei foi la ua tatou faalogologo uma i le tulaga lea ua i ai, o lea ua saili atu, manaia le tali a le afioga a le Minisita i le aso muamua, lea na fesiligia ai pe aisea ua le haeaina ai ia okika o lo o i totonu o le Ofisa o le Suetusi, okika, a. O le tali a le afioga a Mulipola, are they reliable enough? Ia, a o lea la na toe faamanino lava e le Minisita o Tupe Maua, ua sailiili atu, o lo o i ai se kamupani okika tumaoti o lo o faigaluega i totonu o le Ofisa o le Okika. Ia, o le fesili la lea o le a fesili ai lou au lava nei tagata. Afai la ua faapea mai e reliable le Ofisa o le Okika, aisea na le faailoa ai e le okika o le Chief Auditor o lo o i ai nei le tulaga lea o se kamupani tumaoti le e faafaigaluega ae le o iloa e le Palemene? Ia, e le faigofie ona faamatala ia mataupu a Ioe. Tupai, a, e leaga pei ua faigofie lava ona lalafo mai upu foi ia ma le, ma le lē malamalama o mea uma lava nei na latou faia. Lea foi la ua ou matamata atu i le fanau a Tuilaepa, a, i ana fanau tamaitai, sa i totonu uma i departments o le Malo o le tatou atunuu. Pei e mulimuli atu i ai lona atalii i le CEO, a e afua mai lava, e oo o teine o tama, na i totonu uma lava i faauluuluga o Matagaluega. O le a la lau faamatalaga i lea vaega? Ia, o le tulaga lena a e nofo ma e tilotilo i ai, o lea na fai le Tulafono e le mafai ona toe faafaigaluega faatasi ia alii ma tamaitai o malu o le Malo. Ae a e tulai foi la e tilotilo i le tulaga, mea tonu lava lea e tau o le nepotism, ona e Palemia lana afioga, e suetusi lona son-in-law. A lea ua toe avatu ma lona atalii e CEO i tupe a le atunuu. Ia tulai mai lea o ua le o mafai ona maua se auaunaga sao pe faamaonia ia tele o mea o lo o tuuaia ai tupe o le atunuu. Ia tatou tilotilo i le tulaga lea ua i ai nei. O ai le teine lea sa loia i le MNRE? Ia, o le isi foi alo tamaitai lena o Tuilaepa. Ia se fauta la i ai nei faiga. Ioe. Se fauta la i ai i mea ua leva ona feagai ma le tatou atunuu. A o lea lava pei e faigofie le tuuaia fai mai ua omai le Malo fou ua... Ou te fia fesili lava i le Minisita o sau nei, po o le a le matautia o totogi o avetaavale, totogi o avetaavale a le Malo lea fai mai ua sili atu le totogi o avetaavale i ACEO. Matautia tele lea ituaiga, ia, o e tau malamalama i le vaega lea. E manatua foi le taimi na faatoa ofi mai le faigamalo i le 2021. Lea na aliae ifo ai ni tuuaiga faapea ua tai fia selau ia totogi o avetaavale. Lea foi sa faamanino foi e le afioga Tamaitai Palemia, ia faapea foi nisi o Minisita. E leai se avetaavale ua nofonofo oso mai i lalo tai 200, 300 totogi, o lo o faaalu lava i totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ia, o tuuaiga na lea sa aumai, a tatou nofo ma tilotilo i le tele foi o le eseesega o totogi la lea ua tulai mai la i le falemai, i le Ofisa o Soifua Maloloina, i le ese o totogi o tagata la i lalo le vaavaaiga a le PSC. Ia manatua foi o le Matagaluega lenei, ua leva tausaga o fetotoai faapea, ua ese le Ministry of Health, ese le NHS, le National Hospital a Samoa. Ia, sa tafili saunoa tagata ia i le National, aua foi la lenei pule latou i siitaga totogi. Ia, o le tulaga lena. E le o ni mea na fai e le faigamalo. Ia, tatou tagai atu i ai i le tele o le debate, ua fesiligia le faigamalo nei. Ia, a o mea sa tutupu i le faigamalo ua mavae atu. Lea la e foliga mai o lea pei faatoa aliae mea ia, a lea pei foliga ua tusi ai le lima i le Minisita. O le a sou finagalo? Sao lelei, o au ia, lagona lou faanoanoa i le Peresetene lea e i ai nei o le Asosi a Fomai a Samoa. O lea ua tau le pua ma lafo. Ia, moni. Ua tau le pua ma lafo i le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina. Ua leva na Peresetene ia i le Asosi a Fomai, ua leva ona iloa le faafitauli lea e tulai mai. O ai le Peresetene lea? Le Peresetene lea o Dr. Titi Lamesi. Ia, ia. Ua leva na ia iloaina le faafitauli lenei. O lea faatoa tulai mai le faigamalo ma taumafai le pasia o le Tala o le Tupe, lea sa fai ai teuteuga, ae sa aliae mai le tele o faafitauli i totonu o le Ofisa o Soifua Maloloina. E to lou pulou ma ou faafetai i le CEO fou, le afioga i le Polofesa Aiono Alec Ekeroma, ina ua tulai atu o ia i le taimi ina ua appoint, e le i faatalitali, ua iloa e ia le tele o le faaletonu, o lea la sa taumafai ai e fofo le mataupu, sa fai lana investigation, saili uma mea uma na iloa ai le faaletonu totogi nei. Ua leva ona silafia e le Peresetene lenei. Ana le lagalaga nei le faigamalo ona o totogi o fomai, e le o mafai ona sau e tautala mai, a ua oo i le tulaga o le tau o le pua ma lafo. Tatou tagai, tele o le faaletonu ua leva ona i ai. Faafetai o lo o alaga mai le Peresetene o le Asosi a Teine Tausimai. Ua latou viia ma faafetai le faigamalo ua mafai ona sort out. O lea foi ou te faitau i ni tusitusiga a nisi fomai, e faapea mai, e le o fomai uma e auai i le manatu lea ua faaali e le Peresetene lea. Ia, o au lava ia, mo au lava ia, faigofie ona sau le Peresetene lea pei e faafefe mai le faigamalo faapea i se strike. Ona o le a? Aua e nofonofo lava ia o la e fai lana private clinic. Yeah. Ae o le a aafia ai le mamalu o nai fomai o lo o galulue i totonu o le falemai. Lea la e i ai tusitusiga a fomai e le i malilie i ai latou, a o lea ua faaleo. Aua o le mea moni Tupai ana faapea e toatele fomai e lagolagoina le alii lea, e ono tulai mai lava le strike. Ioe. Ioe, peitai, o le mea sili na faigata Tupai, o le sa i ai foi na iloa uma e Samoa le CEO na i ai muamua. Tasi la lea tagata o lea e alu ma laugatupe i le tau vaavaai atu. Leva na latou iloa. Leva na malamalama, o le ala foi lea ua ala ai ona faamavae ia tagata. A o le tulai mai la o le alii lea ma lana faasea agai i le Minisita ma ua fai mai le tala ua le malu le vasega. O ai e le malu? Na o ia. Aisea? Leaga lea ua expose mea na, na ai lililo i le vaavaai ma le atunuu. A lea la pei ua faatalanoaina ma aumai ai i luga o le... Ia, faapea uiga ana faapea uiga ana faapea se tagata e i ai se faailoga fomai e fetuunai, e oti le soifua fetuunai. Ioe, mea na te fai atu ai, e ese lava le mea o le poto faafaleaoga, e ese le mea o le ola poto, o le mea o le, o le, o le soifua ola fetuunai. Ana i lelei sana fetuunai, e le aliali mai i luga o mea ia. E le sau e talanoa mai, ia lea la ua, ua togi i luga ma togi i lalo, ma iloa atu ai e le atunuu. Tasi la lea auala mai, ioe, o le, o le, o le HRPP e faaali mai le tetee agai, a o le fiafiaga Tupai, ua le faataunuuina le mea lea. E te auai le finagalo. Pei o le tulaga, pei o le tulaga na, e togi le moa ae mau le afa. Na ona faaleo mai o se strike, aua e iloa e la te le mafaia. Le mafaia e toatele o fomai, o la e latou te silafia ua tausaga le faafitauli. Tausaga le faafitauli nei, ae to le pulou ma faafetai i le faigamalo fou, aemaise le afioga a le CEO, e le i faatalitalia le afioga a le CEO ina ua ia silafia le tulaga lea e tulai mai. Ia faafetai foi i le Minisita, faapea le Minisita o Soifua Maloloina, faapea le afioga i le Tamaitai Palemia, aua o ia e Minisita o le PSC, ua mafai ona latou soalaupuleina vave na fai se foia o le faafitauli. Ia ae paga le tele o lenei tetee ua aumai. Ia o nisi lava ua faapea mai ua faapolokiki le sau o le tali a le fomai lea e Peresetene o le Asosi a Tama ma Teine Fomai a le tatou atunuu. O le a sou finagalo i ana upu na lafo i le aso na fai ai lana press conference? Na ia tuuaia ai, pei o lea ua aumai sao lava lona manatu e sese le Minisita. Ia. Ia o le tulaga ia, o le fesili lava e avatu sao, a. Ia. Ae le i faia le faaiuga lea a le Minisita ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Komisi a le PSC, ua leva ona latou iloa o lagalaga manatu o le Afioga i le CEO a le falemai i le sailia o le faafitauli i le tetelelea o totogi ma le tetelelea o ovataimi. O afai la o ia o se Peresetene e alofa i fomai, o le a le mea na le aapa ifo ai loa, saofafai, fono ma le CEO, tau fofo alamea le faafitauli. Lea la faatoa lagona sona leo ina ua fai le faaiuga a le Minisita o le Soifua Maloloina, ia faapea le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia e lagona le faanoanoa i le mamafa o upu na lafo, faapea mai ua toe pua le vaa o Tia ia Tia. Ia la ua toe tau mai lava e ia na ia. Ua toe aumai lava e ia ia le o le mataga na le iloa e Samoa, lea sa tanutanu e ia o ia o le Peresetene. Ia la a oso mai nei e toe fai sona leo ina ia maua ai sona ai a taeao, ae ua leva ona iloa le faafitauli. Ua tautuaupega. Ia. Ia, e te talitonuina la le manatu e i ai tagata na maua le faamanuiaga o le 400, 500, 600 miliona, 600 afe. i le tausaga i nei taimi umi. E te talitonuina le tala lea? E moni, e moni la o lea ua i ai le tulaga lea ua aliae mai. O nisi, ia pei foi ona saunoa le afioga i le Minisita, e le o po se lilo le toatele o le mamalu o le atunuu. E i ai fomai o lea e on duty. Ae a tili atu se mai i le falemai, e toeitiiti 2 itula o nonofo faatali le fomai. Ae fai atu i teine fomai le au tausimai fai mai, ai a o moe le fomai, a lea e tusi alauni lenei ma tupe nei. O oe o le tinā Tupai, lea ua aumai e Tuilaepa e pei e agai tonu lava i le itupa o outou tinā. Mea o tamaitai maitaga. Lea ua aumai le faamatalaga ia Samoa, talofa e i nai tinā, lea ua tutuli i private clinics. Aisea? E $70 e vaai ai le fomai. A o le falemai lava ia na i ai, e fai fua, e vaai fua, e fai faata fua o tinā. Pei o nai tinā lava lea e aumai i ai, e focus agai i ai ia le tau faavalea lea. La la sau silasila oe o le tinā, e te talitonuina le mea o le tutuli o outou e fai faata, pe a faapea o outou o lea e maua i le mai, maitaga mea pena, e te fiafia pe a refer oe i se private clinic? Tau manino atu a Tuilaepa, e le o faapea ua faatauagavale le auaunaga a e foi o i le falemai a. Ae a e tu, ua i ai mea ua tutupu, ua i ai, e i ai sa'u uo mafana, ia ua fai i lagi le soifua o le tinā maitaga. Oi o si ana tama na maitaga, leva na nonofo i le falemai, tausaili le fomai. Na iu lava na fano le ola o le tinā, ia faapea lana pepe. Ia tulaga la lea, ua sili ai la i tinā i le saili ma sefe le seleni, alu i le private e get to see ASAP, e vaai sao lava le fomai e vave na maua le lea foi le faamalositino. Fomai na te vaaia latou e iloa ai pe tulaga leaga le mai, o le a le mea e fai, ae pe ave i le falemai e taofia and all this. I lo le mea nei o atu nonofo nonofo i le falemai i le fia itula e leai se fomai. Ia o le a la le tulaga o le a faapea mai e ave i le falemai, e ave la ia ai? Le a sou silafia i le tele o tatou mai ua sii i fafo ona e le gafatia e fomai o le tatou atunuu i le poto ma le malamalama faafomai. A o lea la e fetagisi i o latou totogi. Ae a na o ni fomai e gafatia le atamai ma le iloa, e le toatele le au sii mai e tatou i fafo. O le a lou silafia i lea vaega? Moni le saunoaga, a. Aua pei o le tulaga lena sa i ai, sa taumafai e faaitiitia le aumai i fafo o tatou tagata mo togafitiga, a. Ia o pei foi ona ou fai atu, o le afioga i le CEO lea e i ai nei, o se polofesa. Ou te faafetaia ai, aua e specialize foi ia i maitaga o tinā, a. I ai nisi, e toatele nisi o tinā o le atunuu i inei i Niu Sila, ia ua maua le faamanuiaina i taimi foi o mai faigata sa maua ai latou sa togafitia e lana afioga. Ia atonu ai a faaitiitia lena itu, le tulaga lena ua i ai le afioga a Aiono. Ia ua tulou foi ua tau le suafa, but o le tulaga lea e i ai i tatou fomai, ia pei ona saunoa foi le Minisita, o lo o taumafai ina ia tele se auaunaga po o se malamalamaaga o nisi o fomai e auina atu i fafo i aoaoga, ina ia o atu faapea ona latou taumafai ina ia improve le service a Samoa, o i ina o le a sefe le tele o le tupe a le atunuu o le a fai lava i Samoa togafitiga o tatou tagata mamai. Manaia. Faafetai lea la ua maua sina malamalamaaga a le tatou au faalogologo i lenei aso, taua ia mea ua oo i ai le ta talanoa. Stock exchange. Ou te iloa e i ai lou experience i mea tau coins. O au e i ai sina ou tamai malamalamaaga i le cryptocurrencies. Leaga o lea ou te i totonu i le taimi nei. Se i ta talanoa la i le mea lea, o le a sou silafia i le mea lea e vevesi ai i le stock exchange? O le 2017 i le 2018, sa vavao ai le atunuu. Ona o le taimi lena, e faasasa mai e le Kovana o le Central Bank, Faletupe Tutotonu o Samoa, le ina ua faaofi atu le one coin i Samoa. A faapea e le taliaina, e faasa ona e le i ai se maliega a le Malo, e le i pasia se Tulafono. Ae te i ua aliae mai, o se tasi o tagata na faapea mai, o lo o mafai ona fai ni fefaatauaiga a nisi o pisinisi Samoa, ae faaaoga ai la le crypto. O fai atu, ae atonu ailoga e sao lena tulaga, ae faailoa mai ai loa, ua tatala aloaia le coin a Samoa i Saina. Ia, na pe a mo se 3 i le po o le 2017 la a alu i le 2018. Ia, na gata ai foi la ia i ina ua le toe vavao, a. Ia, a o lea foi toe faalogo atu nei, ua toe lalaga mai nei i le Tala o le Tupe ma felafolafoaiga i totonu o le Palemene. O le mea ua leva, o le mea ua leva, lea ua toe alu i ai le mafaufau i tua, ia ua leva ona tulai mai le faafitauli i le coin lenei. Ua na aumai lava faapea o la ua officially open le coin a Samoa i Saina. Le a le tausaga lea Tupai? Se i faamolemole pe a ou te soo atu. 2017. Leaga e i ai le article lea ou te mate faafesagai. Pe foliga mai o le 2015. Ah. O, le, ia, o au faatoa ou iloa i le 2017, ah. Ona o le faapea ua i ai, ua mafai ona fai ni fefaatauaiga a ni kamupani tetele e faaaoga ai le coin. Lea la sa ou fesiligia, aua sa faapea na ou vili sao ai i Samoa i le Ofisa o Central Bank ma aumai le faamalamalamaga. Ae lea la faatoa tau mai, o le coin ua uma ona officially open i Saina. Ae faapea la o le Malo o Samoa, ae le o faalauteleina le faalauiloaina, e na o ni nai tagata sa o ai i le tatalaga o le coin lenei i Saina. O e tauloa ni tagata na involve ai le mea lea mai nā tausaga? Pau le mea na ta iloa na mautinoa lava le afioga ia Tuilaepa, ia o Lealailepule, ia o igoa ia sa tau mai. A, ia, ae e le i faapea foi la a mea ua talanoaina i totonu o le Palemene pe table se motion i totonu o le Palemene e faailoa ai o lea ua i ai se atinae. Ia le tatou tau ia o le atinae, aua atonu o le auala lena na fai ai ina ia maua ai se tupe faasili ma se mea maua mo le atunuu. Ia ua ta te i nei la lea ua toe na faapea ita ia ua le toe talanoaina, ai ua galoma atu. Ia lea ua toe aliae mai nei, ia e lagona ai le faanoanoa, ona la sa taumafai foi e avatu le isi coin i Samoa mo nai tagata le tagolima, ia ae sa faasasa mai e Central Bank. E matautia foi ia mea lea foi faatoa ta faalogologo atu ita i ai. Ae pei e ala ona ou fesili, leaga e i ai le taimi pei o oe lea sa e faataua le coin lea. A, o lona uiga e tatau ona e malamalama ia ma i ai sina tamai experience i le faatau. O le a le coin lea na e faatauina lea na ia te oe? O le one coin, a lea ua sui nei le one ecosystem. E tutusa ma le Bitcoin lea e sau i le taimi nei? E tai Yeah, tutusa they're ma le... all crypto. Okay. Ia, sole, se le pei faatoa tatau faalogologo atu ai ita i nā foi mea. E taua la le ta talanoa mo le malamalamaaga o Samoa lea pei e, ia tatou e foi lava i le faamasinoga ma le mea lea pei ua tulai mai, pei ua faanoanoa sole tagata sole. Pei ua, a o lea foi la ou te ou te faalogologo atu iā oe le tuafafine, ia e sala i lena, e sala i lena, ae lelei le toe avatu pea o le avanoa e aumai tonu lava sou finagalo, aisea tonu lava ua e faanoanoa ma down ai ou emotions ou feelings, ona o le tulai mai o lea ituaiga iuga faapea. Ia tatou tagai foi Tuilaepa, e le o po se lilo i le faafofogaaga a Samoa. Tele nai alo ma fanau o lo o faafalepuipui pe a e solitulafono. Ia, o lea e le faapea foi o taunanaina, o lo o manino lava le faafofogaaga a Samoa, na solitulafono faamaonia solitulafono le Contempt of Court, faamaonia solitulafono Contempt of Parliament. Ae o le faateaina lea mo le 2 tausaga, ia o la e free, o la e feoai laua malaga i fafo o atu i Samoa, la e maua tupe ia latou. E compare nai tagata e laitiiti ni faasalaga a o la e nonofo toese i falepuipui. Ia a o laua e le o nonofo ae at least o lena faasalaga ia fai ai ma se aoaiga, a o lea ua tulai mai, ia o lea ua tilotilo atu faapea o la ua void e toe foi ae aumai la le tali faapea e faatauaina le aia a le itumalo. Faaaogaina. Manatua foi o lea ou te tau manatua atu Tupai faasao mai au. O lea ou te manatua ina ua toe faafoi mai i le Palemene le tagi muamua na ave, lea na toe faafoi mai i le Palemene, e tumau pea le faaiuga a le Palemene. E fai e le Palemene le faaiuga, pau le mea na faaletonu i le Palemene, e le i maua se avanoa e talanoa ai laua. Na foi mai loa lea fai mai e ave se avanoa e fai ai se la tala, a o le faaiuga a le Palemene, e fai lava le faaiuga a le Palemene. Lea la na aumai loa fai le avanoa, toe tuu loa i ai, fai la tala, toe tuu loa faaauau le a foi, ia le faaiuga a le Palemene. Le faasalaga, ioe. Uma na ou manatu. Ia pei o le tulaga na i ai. Manatua sa ave, ie. A pei uma na ou manatua E moni. Na, ave, na, na, na tofi se komiti latou te iloiloina le mea lea ina ia aveese ai ma le Fofoga Fetalai. Lea ou te manatua mea ia, ina ia aua ai ne i toe, o le mea foi lele e o atu i le faamasinoga, sau lava le tali toe foi i le mea lea. Na fai ai loa lea o le komiti lea, atonu a o faalogologo mai se isi ia te au, na fai ai loa le komiti lea latou te suesueina ma fesoasoani i le faaiuga ia aua ai ne i toe tuuaia le Fofoga Fetalai i sana faaiuga e fai. E tau sao ea lau tala lea e fai atu? E moni lau saunoaga, o le tulaga lena sa i ai faapea lea na toe ave i le faamasinoga, faapea e le i tuu avanoa le afioga a le Fofoga Fetalai mo aga e tatau ona fai se la tala, aumai se la faamalamalamaaaga. Ia lea la na tofi ai loa le komisi suesue lea na tofi, lea la na fai ai loa la le komisi ma faamaonia ai ua faamaonia soligatulafono lea e i ai le faaiuga lea ua i ai nei. Ia, e i ai lava nai fesili e fai mai e fia malamalama po o le a le coin lea. Ia lea ua uma ona faamalamalama atu le coin. Ae le faafetai lea ua e faaluaina lou manatu Tupai, leaga e tau galo ia te au po o le mea na fai se a foi, se komiti. Pei uma o lea na taitai ai Valasi i le komiti lea. Ia, na sa fai le komiti suesue faapitoa, lea na latou toe iloiloina pe faamaonia ia soligatulafono ua i ai. Ia na faamaonia ia soligatulafono ia, lea foi sa i ai ma le susuga i le Sui Fofoga Fetalai, o latou nei lea sa i ai i totonu o le komiti. Ia lea la na toe foi ai i le Palemene ma faalauiloa ua faatumauina le komiti. O le faaiuga la lea a le komiti, ia faatuiese ma le Palemene mo le 2 tausaga. Pei ua fai si matuia o le faaiuga ua aumai, toe foi i le Palemene, toe back pay. Le a sou finagalo i le back pay lea ua toe aumai? E lagona le faanoanoa ona o tupe a le atunuu. Tupe a le atunuu tupe nei. Ia manatua, o uiga ma nei mea na faaalia le ala ai ona maua le soligatulafono, ia o mea na fai e latou, ona o le a o le faatautee i le faigamalo, aemaise foi ia le afioga i le Faamasino Sili. Ia a o lea la o le a toe totogi, ia o le a alu ai taxpayers money. Ia. O tupe a tagata, a. Ioe. e i ai si fesili lea se u tago e faitau atu Tupai, ona ta te tau faitali uma i ai. O lea faapea mai le fesili a Silfen, talofa faamolemole, o fea e i ai le laina e vase ai le tuaoi o le jurisdiction, o le Tulafono Faavae, Constitution, ma Tulafono Tumau, Standing Orders, o le Fono Faitulafono o Samoa. Aua e i ai faipule i paeaiga ua tea na faamalolo mai le latou tofi faipule ina ua solia Tulafono Tumau o le Fono Faitulafono o Samoa. Another thing is how the check and balance. Tasi lea mea taua, check and balance. Yes. Check and balance system works. Think there's a political sided involvement in the verdict and investigation in the Justice Department. Ia, le aso, mataulia e le o tau ni loia. E le o taua foi. O lea ta te talanoa from our own opinions. Le a sou opinion i le fesili lea ua tuuina mai? E moni le fesili a si tamalii na ua tuu mai, a ma e moni foi le saunoaga faapea o i ai nisi o tamalii po o ni faipule sa faapea na faamaloloina ona o nisi o soligatulafono ma ni ae. La ua avatua le faataitaiga, a i le faiga palota lea na alu nei, le 2021, manatua foi le Tulafono lea na faatopelau na fai e le faigamalo le former administration ina ia papui. O le Tulafono la lena lea e faapea mai e na o le puipuiga lava o tagata o le HRPP o lo o currently in the government at the time. A, ae e le aafia ai la nisi. Lea la na lui ai, manatua foi lea sa ave ai le lui a le afioga i le Sui Palemia, le afioga ia Tuala, ia faapea le afioga ia Pali'i Panoa, ia faapea le afioga ia Vui, ia faapea foi le afioga ia Sa'u. A, latou nei lea sa latou avea le Tulafono, e bias le Tulafono ua faaleaogaina a latou aiatatau e tatau ai na ona o Vui e le atoa ona aso, o Sa'u e le i atoa ona aso. Lea la na sao ai loa na o le afioga ia Tuala faapea foi le afioga ia Panoa, Pali'i. O le Tulafono na, lea na fai ina ia puipuia ai nisi. Ae manatua mai, o lo o i ai nisi o faipule a le HRPP at the time ua faamaonia o latou soligatulafono. Lea i ai le Lea la na Aiga i le Tai pea. E i ai le faipule na sa i ai mai le Aiga i le Tai, ia lea na iu na le mafai na alu. And they can't contest it. Lea foi sa i ai le sa alu foi muamua i le tofi mai o i Falealupo ma le itu le la i Alataua Sasae po o Sisifo, ia sa le mafai foi ona alu lena tamalii ona la sa i ai faamaoniaga o soligatulafono. Ia manatua, o soligatulafono nei, ae sa talia lava e le faigamalo talu ai. Sa le tatau na, sa le tatau na o. Sa tatau lava ona faamamalu le Tulafono. Ia, matagofie sia faamalamalamaina. O le a la se... Ma tasi la le fesili tele. Afai o lea ua manumalo la ua toe foi i le Palemene, a o tapenaga la mo le... Aua o lea lava e sagisagi mai o le a toe foi e fai faiga palota. A o lea la ou te le o iloa po o active pea le Tulafono lea mo sui e toe fia tauva, o le tagata ua faamaonia le soli. Afai e i ai se Tulafono, o le a la le vaai a le ia Tuilaepa ma in the next election? Na i ai le lui na ua i luga o upega tafailagi. O le lui lea, lea na aumai e se tasi foi o tamalii sa e faapea, afai ua faamaonia le soligatulafono lea, contempt of court, contempt of parliament. Aisea la na le toe foi ai loa itumalo nei e fai a latou faiga palota. Ona ua solia le Tulafono, ua faamaonia le soligatulafono. Which is o le lui lena lea e aumai, o le auala. Afai la lea ua lagolago e le Faamasinoga le aia a le itumalo, e tatau ona faaaogaina le aia tatau a le itumalo, lea ua misi. A pei o tasi lena mea ua e tulai mai pea le fesili Tupai. Afai la ua faamaonia le solitulafono a laua ia, e tatau ona toe run i le palota i le isi 5 tausaga? O le tulaga sao lava ia. Afai ua mafai ona faanofo, faamuta ia nisi o tamalii e o i le palota ona ua i ai ni faamaoniaga i ni latou soligatulafono, e le faapea e ese nai na tagata ese latou. E le faapea o latou ua au loa o nai tagata, leai, e laugatasia uma latou i le soligatulafono, e le tatau ona toe o. O le ulupoa, o le ulupoa. Ia, o lena lava. Ia, o lea ua vaai atu ua toe 15 ta minute ia toe. Ia, ou te iloa foi ua lava le ta polokiki i lenei taimi. Se vaga, e i ai se mea tau o le i oo i ta talanoaga mo le, ua ou vaai atu sole toatele le atunuu lea e fia faalogologo mai i le ta talanoaga. Leaga o lea sole e matua heartbroken lava ia le toatele o tatou i le faaiuga a le Faamasinoga ananafi. E le lava o lata galuega lea e taumafai atu, ia tau faamafanafana i loto o le tatou aiga, ia tau ia o le tatou o le aiga. Ioe. E i ai se isi mea e te fia pai i ai ae ta te le i o ese? Ia, e pau lava si au au faamalosiau i le tatou faigamalo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia faapea le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le latou, e o lo o silafia o lo o soifua le Atua, e aumai le mea moni, e o mai le taeao malama ua maua nisi mafaufauga lelei, ua maua foi nisi laasaga e latou te laasia. Ua tatou te le mailoa po o le a ni tulaga, aua o lea la faatoa maua le iuga ananafi, ia e fono foi la le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia ma latou loia, ia ona iloa ai lea. Aua e ese lava tatou lagona tatou te faanoanoa ai, ia ae ese foi o latou o lo o saofafai ma auala ma resources e faaaoga e fai ai ia latou faaiuga. A o le mea ia, soifua le Atua ia maua pea le toa ia i latou, le tofa fetalai e mafai ai ona toe maua ni mafaufauga lelei, ia moving forward, po o le a le isi laasaga o le a fai. Manaia, faafetai tele lava Tupai mo le pau lava si ota faanoanoaga foi lele ona o lea pei e fai lava ma apaapa ia le vaega lea i papalagi. Le lava e foliga mai o lona uiga o le i ai lava le mentality a tatou Samoa, e poto lava le palagi nai lo le Samoa. E fua la. Manatua o au. Ia. Sorry Tuilaepa, o au, ou te teena le manatu lena. Manatua foi o Tuilaepa na ona faia le Tulafono e le toe manaomia e omai papalagi e lote mea a Samoa. A o lea, la nei la le tulaga lea ua i ai, ua lua fesasi. One minute he's with the palagi, the next thing he's against the palagi. O fea tonu le tulaga e tu i ai? Lea la tulai mai nei, o ia na faua nei Tulafono. Ia, sa tatou faapea ua tatou o ese mai i le itulagi o taimi o faakolone tatou e faigamalo mai fafo. Ia, a lea ua toe apaapa i fafo. Ia, se i tatou talia po o le a se tulaga e aumai le le vaiaso fou le faigamalo po o fea la a fai agai i ai. Whether they gonna do something or they gonna appeal, we don't know. Manaia. Ia pei o lena, e ta te tau fai faanoanoa uma le tulaga lena, aua a taoa i le reality o mea uma, o lena. Ioe, pe a faamatala i lona faamatalaga e faafaigofie ai issues ia, e poto atu le palagi, e lava atu le silafia ma le iloa e le palagi, nai lo nai o tatou tagata. Faauma i le ta talanoa polokiki, faafetai tele mo lou avanoa ta te talanoa i lava foi le kakikiga polo o lenei aso, ia la ta o i le mea maua ai le soifua maloloina. Oi, toe tasi lava si mea lea ou te fia, leaga o fesili uma ia ou te toe agai ai i le afioga i le Minisita, ia e faamausali mai. O le siitia o le pasene o le lafoga, o le a foi, o le sikaleti. E te talitonu se mea lelei mo le tatou atunuu? A pei ona saunoa le afioga a le Minisita o Tupe Maua, a, o mafuaaga tetele nei ua ala ai ona fai le siitaga. E faamuamua le soifua maloloina. A. E mulimuli E pei foi la o atunuu nei. Ia, Mulimuli le tamaoaiga, a o le soifua maloloina. Manatua, o lea ua aumai le Tala o le Tupe ua tele le tupe faaalu le siitia mai o tatou tagata i Niu Sila, Ausetalia ma Fiti, Initia e saili fofo i gasegase ona ua tele. Le taumafai la tatou faigamalo i se auala e faaitiitia ai tupe faaalu. A, ae pau la lea o le auala lea ua tilotilo ai latou, e sefe le ola maloloina. O lo o faapea foi ona fai latou faalauiloa i mea taumafa, ia aua ne i toe tausasami le atunuu i mea taumafa lololo, mea taumafa gaoa, ae ina ia tausi soifua maloloina. O i inei i Niu Sila faapea foi Ausetalia, o le siitiaga lea o le excise tax lea e tuu i luga o sikaleki ma le pia, o le tau faaitiitia lea o le tele o mai, o le faaitiitia lea tele o aafiaga. A. So o le o le mea ae tatou tagai i ai. Maloloina. Ioe, o le soifua maloloina, ae tatou tagai foi i ai, e matuai taugofie lava le tau la e alu ai le sikaleki i Samoa. E fia le tau nei au? Ua toeitiiti $50. Ua toeitiiti $50 le pepe sikaleki. Auala, auala. Ioe. Tatou i nei, ou te le iloa pe uma o le tau foi lena tatou i nei, a, fia. Matou o le 10, 15. A. Ai, e leai, e te le maua se pepe sikaleki 10, 15 i nei Niu Sila. Really? So you gotta be joking. O le toatele o tagata ia e taumafa tapaa i nei Niu Sila. O te faalogo pea la a tau loa e sau se isi mai Samoa, sau ma mai sau kākuni sikaleki. Sa, oh. La mea mai mamao ai. Ia ua o au ia ua ova le 10+ tausaga e le o te ulaula. Ae fai mai, Tupai, e ke valea. Ua iloa le tau sikaleki lele la $50 le pepa sikaleki, fakosole. Ia e leai la, e le maimau ai sau tupe. Leitioa a e foliga i pepe Tupai ona ua tuu lau sikaleti. E faafetai Tuilaepa mo le faaeaea. Leai, ua leva ona ou tuua le sikaleti. Le tuu o le sikaleti ma lou fiafia inu le asia ma le Reni 28, a, o po o le sao lea. Mea tonu lava na lea ua i ai nei. Yes. Ia, ua lelei, ona o le ta taimi Tupai, la ta agai loa i le ta asia. Ia, o le a se tulaga o mo i tatou uma lava o lo o fia, lea tatou, toatele o tatou ia na toe valaau mai ia te au i le numera a outou i nai Niu Sila, ia lena e te vaai atu i luga o le screen o le 021 292 3601. Vaai le numera a Tupai lea te mo outou uma i Niu Sila ma Ausetalia, valaau i le numera lea a Tupai i le vaega ta o tasi a i le ta Asia Tupai. Aumai se aumai se a foi se latest news o le ta Asia faamolemole. Ioe, o le tatou product fou lea ua aumai, manatua foi lea e i ai tatou product faagae e tolu, o le mood, mind, ma le energy. A lea la ua sau le isi tatou product lea o le Radiance, o le product lea e aoga, ia, e aoga mo tatou laulu, o le pau o le tino se i tulou, ia faapea tigilima ma tigivae. Ia, e aoga tele ai le Radiance. Ia, o le taimi nei, o au ia la ua oka i ai, la ua oka lau pusa, ae i ai nisi o lau team ua taunuu a latou pusa, ia lea na valaau mai fai atu ia, avatu i ai le faatonuga o le inumaga. A, ia, se i ua o Aso Toonai uma e fai ai le training a lau team, ia e aumai ai foi se feedback a nai tamalii ia ua faapea ona latou taumafaina le latou vai lea, ia aumai se po o le a se tulaga o i ai. A o te fia avatu le fautuaga Tuilaepa tuualalo i le mamalu o le atunuu, e i ai nisi sa valaau mai i le vaiaso ua tea nei. Na valaau mai la lea fai le latou oka, ia ua uma na process le oka, avatu sao lava, ua tali mai foi latou faafetai ua maua atu ia le confirmation, le imeli ma mea uma. O nisi na foi sa tau manino i ai le time frame e faatali ai le kilivaina mai o le vai. Ia ae pe i ai nisi ua faasea mai, faapea ua tuai ma a ua uma ona ou follow up ma siaki, o le delay, la e delay mai ona o le faaletonu o le tala o le tau ma mea. Ia, e i ai foi nisi ua toe na faasea mai ananafi ma anapo, ia ae toe message mai nei i le taeao, faafetai Tupai, o lea ua maua matou oka. E pau le tuualalo ia lava papale mai, ua tatou silafia le leaga o le tau lea e i ai nei tatou i Aukilani, ia o le tulaga na i ai. E le faapea o le a mau loa e tatou le asia, ia na sau lava lea o le taavale i le timuga ma matagi i te ua lavea se isi. Ia o le tulaga na i ai faamolemole, ia lava le onosai e taunuu atu lava lau vai, pau le mea taulia, ua e taulimaina le faamaoniaga mai le asia ua on the way mai lau oka. O le a le tau o le asia na ia te outou i Niu Sila, ua sii po o le mea lea na talu mai na ta talanoa? O le mea talu ai le na gata ai le siitaga le na fai i le aso 11 o Novema 22, le tausaga lea na tea nei. Ia, o mo lou silafia Tupai, o lo o faapena foi matou i nei, tumau le tau i le 160 pe a e sau lena non-member. Ioe, a e sau e te member, ia pe ia e maua ai la lau 130 discount. Ia o le tau na ia i matou ia. O nei New Zealand, o matou i nei New Zealand e 234 80 sene ia le member, ae 296 ia le non-member. O lo o e faaaogaina lava le Renew 28? Lea lava Tuilaepa faatasi ma le Advanced Skincare. Manatua foi e o le Advanced Skincare e stage 1, 2, then faaaoga loa laia o le a foi le Renew 28, then number 4 and number 5. Ia, E faaaoga, ou te faaaogaina faatolu i le vaiaso. Manaia, manaia. Ia, mo i tatou uma, o le tala fiafia Tupai, toatele o ma tagata ia na pei na faalogologo tala, te i a ua nimo atu. Lea la toatele lea ua toe valaau mai ma toe, lea ua toe againa, toe oka e maua latou. Ona o le, ia, ia, ia le uiga femoumouai o tatou, ia ma le mea lea o le masalosalo, ia ma le leai o se tupe. A o le faalototele Sao lelei. Ioe. Sao lelei lau saunoaga Tuilaepa. E i le vaiaso lea na uma ai foi le ta talanoaga i luga o le auaunaga, sa valaau mai foi nisi o tamalii, ua te i lava ua faamuluau atu le faiga o le vai. Ia, i lou foi tagata, ou te le tauanauina, ne i te i ua i ai se lagona faapea ai ua tauanau atu latou. Ia, ou te talitonu foi au ia, e eseese foi tulaga i le gafataulimaina o tau o soifuaga, ia aemaise aiga. Sa tuu lava i le latou faitalia. Ae pe ua avea le ta polokalame ua toe valaau mai, ae ata le tama fai mai, se malo Tupai, aua e te ita. Fai atu mai, e a o mafai lava ona toe oka sau vai. Fai atu, o le faitotoa lava ia o loo matala. Tatala lava le faitotoa so o se taimi. E le i faapea na tuli e se isi outou, o outou lava faitalia. Ia lea ou te faafetai ma viia le Atua ua faapea ona toe agai mai latou. O ia o nisi ua tautino mai lava, talu na tuu le vai, ua toe lagona auga o le tino. Ia, moni. Faafetai. E, o lou masina o le atoa nei lou 62 Tupai. O le fia lou matua lea ua oo nei i ai, if you don't mind me asking, please. Ou te matua ia te oe i le 6 masina. Ka fia lai lou foliga. Ua ou 62. Ia. Ia. Faafetai Tuilaepa, faafetai le Asia. O le taua la lena o le mea lea ua iloa te fiafia e faaaoga ia le product a le Asia. Yes. O lona uiga, lea lava e i ai molimau ola o le mea lea ta te talanoa ai. 2 nei tausaga talu ona ou faaaogaina le product. Ioe, o le taeao ma le afiafi. Tutusa lelei taua. E galo ia te Ua au. toatele ni, sorry, ua toatele ni tinā o lau team ua latou faaaogaina le advanced skincare. Ona manatua pei ona fai atu e fai lava matou training i Aso Toonai. Pe na o le toatolu, toafa matou e fai lava le matou Zoom training. Ae na i ai la le tagata na fesili ia te au i ou tausaga, e tau atu i ai tausaga ae fai mai, se Tupai soia e te tau faavalea. E le o fatu, E tou te mananao ou te faaali atua lou tusi folau ma lou pepa fanau. A ua 62 ou tausaga. Ma ia na e ese lava le manaia o foliga fai atu vaai, tatou te faafetaia le Asia. Lea la ua toatele latou ua latou faaaogaina. Ua toatele lau team ua latou faaaogaina. Tupai, e le se tala tau faasee le tala lea e fai atu. Ioe. E, Faafetai. E matua tele ka fefe i le tama o le aiga i le taimi lenei. Ah, ona e te lua tau fai inu uma ma le, ma, ma le toeaina. E ma te tau fai inu uma, e le o se tala pepelo le tala lea. Ma te tau fai inu uma, e tele lana inu i lo au. Ae o ia, e tele lana faaaogaina o le Renew 28. E tele lona faaaogaina. Ona o manatua foi le, le tala le, a le saienitisi ma fomai a le Asia. E oo i le tatou faaaogaina o le Renew 28 i mea tiga o tino. Faataitaiga, tiga o le tua, tiga sooga ponaivi. O le tatou pute se i tulou, o le taulaiga lea o nerves uma o le tatou tino. O i ina la, mili, uma lona taele se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, e uma lona taele tafeamalii, mea muamua lea e fai, tapa i laga Renew 28, mili lona pute, oo i le taeao ae le i usu e faigaluega, faapea ona tului ona mata i le Asia. Really? Yes, e tului lava mata o tafiamalii i taeao uma ae le i usu e faigaluega. O le spray, e fetaui le spray. Leai la, e le faaaogaina e tafiamalii le spray. E o le, o le eye drop, o le eye drop, na ala e faataeao uma loa ona sauni i le galuega, ia taoto loa i luga o le moega ae drop, tasi le drop i tofu le mata ma le drop. Oh. O, ua, ua faapea mai foi la ia ia au, ona ua pe a la a lua tausaga talu ai, na o ai ma le, ma le matalii e fai le savaliga i luga o le mauga, a. Ai ua stress le pressure taumafai ia oo i le tumutumu o le mauga. Ae te ua omai le fale avatuga ua, ua bloodshot uma ia lona mata tauagavale. Lea la na alu e vaai le fomai o sau loa fai atu, oi ia la e alu e fai nā mea a o le Asia. Lea la o lana ia tautinoga ua talu nei na tului le Asia, ua le toe faalogoina le tiga ma le mageso. Manaia. Lau lau faaaogaina leaga ou te le sa ou faaaogaina le spray. A, lona uiga la lelei la le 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 mea lena o le a Le eye drop. E sili atu le e tele ma vave le aoga o le eye drop. Manatua le spray. Na ona spray lava e e blink ou ai, e le o tele se se asia e alu i totonu o le mata. A. Ae pei o le eye drop e drop sao ai totonu o le o le mata. Manaia. Ia, o lea e faafogafoga mai le toatele o le tatou atunuu, a faapea e te le i amatalia i le foi le Asia, ia o lea ma te talanoa atu o maua o molimau ola o le Asia, lea ua tai 2 tausaga o ma faaaogaina. Ia o te iloa o Tupai muamua, o au lea ua 2 tausaga, lua lelei ma nai masina talu ou faaaogaina le product a le Asia. I lau molimau atu ia te oe ma lau tilotilo mai ia te au, tele lona aoga mo au. O au na toeitiiti lava oo ou pauna i le, sa ou oo i le 340. 340 i le 350, ia o le taimi la lenei, ia o lea na o a maualuga lava o le 270, 270, 260. Ia ona e i ai vaega tele o le Asia ia au, e i ai le taimi e le oso sou fia ai. Ioe. O le isi foi la taimi, Moni saunoaga. E le, e le, e misi loa le Asia ia te au, o le matuai o tafia ai, aemaise la pe a uma atu i, a, no ta alu atu loa le fale i le leva o le po, ia alu malosi, a alu atu a o se fasi masima o i ai i le fale, ia pei o nai ou vaivaiga na, Tupai. Ne i te i ua ta... Ia e manatua foi, manatua foi, o lo o faapea mai le Asia, e leai se, e le faapea e i ai ni, ni meaai e faasa and all this. Pau le Tulafono lea e aumai e fomai a le Asia, ia faaitiitia le taumafa i meaai oona. Faaitiitia le taumafa i meaai gaoa, meaai lololo. faaitiitia le taumafa, le tagofia o le ava malosi, faaitiitia. E le faapea mai o faasa, ae o lo o fautua mai e faaitiitia ina ia, pe a faapea o lea e te fia maua le malosi. O le isi mea Tupai fai mai lava sau tala i le vaega lea. E isi au client, e le, no, not a client, my friend, one of my friends. No kago introduce atu ai le Asia, fai mai, ae, na ke au ingo ngā mea u ke le o mai. O le mafaufauga foi lea o tatou tagata seiloga e te mai. Se fai sau tala i le vaega lea. E toalua nisi o lo o i lau team. I, i. Sa faapea mai, ai, ia, le a mea la ai mo fua i tutupu ai nisi mai e le o tele o mai. Ia, na faasoa i ai, o fai atu ia lelei, afai lava o na e te silafia, e na e te malosi, maua le soifua laulelei ia te oe, ia e leai se mea e faapopole ai oe, e le faapea foi o se mea e faamalosiau, ae tau ona tuu atu i ou autafa, e le faapea na o le mai e te inuina ai le. Ia manatua, tatou te le mafai ona tatou iloa totonu o tatou tutoga se i tulou, tatou te le iloa ni mai o tatou feoai ma tatou, ae e pau lea o le auala tatou te puipuia ai o le inuina o le asia. Pe a ma le 9 masina talu na faasoa i le uso lea, ae ua ou te i le toe sau ia te au i le fale, alofa mai Tupai, fai atu o le a ma ua tupu? Fai mai na o le maua o le moe, moe, maua le moe tiga vae. Ae o lenei lava o te faigaluega ou te savali e tipi lau ai and all this. Ae ina ua alu e vaai le fomai, ae e mifoga ua maua le mai suka. Fai atu ia mea tonu lava nei o le fai ana faapea e te inu i le 9 masina talu ai, manu e le taitai na e maua i le mai i le taimi lenei. Mo Maria Akenese, o le fesili i le phone number. Phone number ai o New Zealand po o America, New Zealand, New Zealand na e tuu mai luga o le screen, e luma Tupai o le 0212 92 3601. Mo i tatou uma lava i New Zealand, ia lena, valaau ane Tupai i lana numera na e tuu mai luma o ia, a faapea o i nei i Amerika, so o se sitete o Amerika, valaau mai i le 562 370 0062. Faalogo mai o le faafofoga mai mo Amerika i so o se sitete, Hawaii, Alaska, o le 562 370 0062. Mo Niu Sila, ia lena e tuu mai luma o le tamaitai Tupai, o le 021 292 361. Ia, mo i latou i Ausetalia, valaau ia Tupai i Niu Sila, ia pe te valaau ane i le 043 454 1413, ia mo le tamaitai o Lucy. Ia, o nai vaega ia Tupai, ona o le ta taimi, aumaia se saunoaga mulimuli agai i le ta vai, ia ma le ta polokalame masani i aso Tofi taitasi tatou te tapena mai ai i issues ta te talanoa, la ta le talanoa ia i faapolokiki, ae ta te talanoa pe faigofie ona ta faaaoga le upu palagi lea, ta te talanoa i issues. Ne i te i ua faapea tagata o taua ni politicians. E a lena? Ia, pe, na e moni lau saunoaga, e faamanino i le atunuu, e le o taua ni fomai, e le o taua ni politicians, e le o taua ni loia po ni faamasino. Ae o lea ta te au iliilia ni manatu ai auā mea o tutupu i si o tatou atunuu. Ia, lelei, faafetai mo le auaunaga i lenei afiafi Tuilaepa. Ia, faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu pe a faapea ua tau le tamalii se tala e fai atu, ia malu ave i fale o tou finagalo. Ia, atonu le vaiaso fou, maua foi nisi tala faaopoopo, ia, faapea foi na tatou e faatalatalanoaina ai, ia, ma maua foi ni tala fiafia i e foi o maua mai o le tino o lo o latou taumafaina le asia, ia maua ai le sailiga malosi. Ia, soifua manuia, ia faapea foi na stay safe, ua tele le malulu o Niu Sila, ia faapea foi outou lena itulagi, faafetai. Ia, Samoa e manatu o le faaopoopoga lea o le ma polokalame, se taimi ona fai lea o se igoa o le ma polokalame, ioe, e ma te talanoa atu i tulaga i mea o lo o tutupu i le siosiomaga, le gata o Niu Sila, o Amerika, aemaise lava o le atunuu e pele ia te oe ma au ma tatou uma. Le afuaga lea ma te talanoa i mea ia, ia ua uma foi ona avatu le tala faamafanafana a le tamaitai ia Tupai, ia se tala foi mea te au lea o le a faaauau le tatou auaunaga seia ta le itula 11, ia o le taimi lena e oo mai ai le tatou uo ma le paaga ia le afioga i le Minisita, ia na te taualugaina mea o lo o ma faamataosi atu ia ma le tina ia Tupai. E i ai le talitonuga Tupai, ia agalelei le Atua i lou soifua ma le ola, taitai atu i lena vaiaso fou, ia ma ta toe feiloai ai i le vaiaso fou, ia ma toe tapena mai nisi ta issues. Tuilaepa. Ia. Tasi a si mea lea ua pau ia te au o se faamaisega. O se faamaisega i le aiga o si se tasi foi o alo o le atunuu o lo o faapea ona tagatavaleina i le tou itulagi i Kalifonia. Sa ou matamata i le live a le tamā, ia e lagona lava le faanoanoa ma le loto nuti momoi i le faapea le maligi o loimata o le tamā ma lana fautua sa tuualalo mai ai i tinā ma tamaitai ona o le sauaga i latou paaga, ia lea faapea ona maliu le afafine. Ia e pau le mea ia faatasi le Atua avatu le faamafanafanaga i le aiga, ia aemaise foi nai ona matua, ia aemaise si ana fanau laiti. Ia o si mea lea ua pau ia te au Tuilaepa. Manatu Tupai o le a ta seelua ai le faamaisega o le ta polokalame, ia talosia ia lagona mai taua e nai tau aiga, ia aemaise foi le alii fofo ia Tavau, talosia ia tatou te lagona uma taimi. Na ave lau faamaisega i le amataga lava o lau polokalame, ia ma ou aafia ai foi ia le suafa o le tamaitai o Eleni, ia ma si ona tamā, ia ua manatu, lea foi ua tatou e pai ai i le vaega lea o le ta faafetai tele ia le manatu i tama fanau o le tatou atunuu, ia aemaise o i nei i ou tafatafa ia o lo o tupu atu ai ia le faalavelave nei. Au manatu, ta feiloai i le vaiaso fou, alofa atu. Ia, lelei, soifua. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, lena Samoa ua i ai le vaega muamua o le tatou auaunaga o lenei afiafi. Pei ona ou fai atu, aua ne i galo o le itula 11 o le tatou polokalame masani, ia faatasi ma le tatou uo ma le paaga, ia o le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le susuga i le Laauli a le Malietoa, e le fou ia te oe, ioe, ua masani o ou fofoga, o lau faalogo, o lau vaai, o lau silasila, o lau faafofoga, ia o tulaga uma faapena, ia aemaise lava ia le taimi lenei o lo o faapea ona luluti mai tiga, ioe, o faaiuga le talafeagai, ia ma le le faamalieina o lau faafofogaaga. Pau lava lea o si a matou tuualalo, e le o le iuga lea o le lalolagi. E le faapea o le a tatou feoti, ioe, a o le mea e manino ia i tatou, tatou tapena, tatou savavali i luma, keep going forward. O le tatou motto lena mo lenei afiafi, tatou minoi i luma, not backwards, ia, ae go to luma si mea tatou aua le faapuleina. Ia, o lea o le a ta le pese lea, vae tatou foe, ia ma sosoo atu ai ma tatou talafou lea ua ou vaai atu ua taunuu mai a tatou talafou mai Samoa. Mo le taimi nei, ia usi mai lau faafofoga i le pese lea ma sosoo atu ai ma tatou talafou. Sina faalogo i le vaivai po o le malo ma le musika faaleonapo Kamiki o le tope ua pao Sina faalogo i le vaivai po o le malo ma le musika faaleonapo Kamiki o le tope ua pao Malaia foi ae faagasui Faakaleve pe faasakasui Po se saka ma le pau ae fai makuikui Ma vaai lau pagati po ua magaia lona kaufuifui Ko foi ai pea e fesili mai Po o le a lau kuka lea sa fai O te kaukino aku e te le kaikai O le gako a e a maka o mea uma ngā ua foi mai ai Sui lau faalogo. le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Sui lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Sui lau whaalogo. E ua manisa mai ana i tua. O lau whaakolu o lau whaarua. Sa ua kali lau solo whanua. Lea vilivili mai lau kelefongi kalosia ai maua oe lou koalua. O anga fosi koe kau angau. Se vaai au fika la masau. Sa o ai loa la ia puke mai. Ave ese ngā kingi po o ai whaonga mai le mafaufau. Sui lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Sui lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Le mea lea ia kākou o le loko i palapala o le olaga e le ai se isi e kufaama ko pe maualuga sausia o kei i lalo o feofeo aʻi fakagata ae aua le faasausili au e e pā ai lou maka e ke manomano ama e avaavau o feala o kagata ae le se vaai mai a ua leva ona o palapala i le taumafai atu i la tausaga tausaʻi tau apaka ae sau la ia ua lava sili ai le ku i le Sui fekau lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Sui lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Sui lau whaalogo. Le vaivai po o le malo. O le musika fanei o le po. O maki o le tope no pa o. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua. Ua fai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e soli faavae le faasalaga le tumau o Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma Lealailepule Rimoni Aiafi, ma ia toe maua uma totogi o le taimi o faasala le tumau ai i laua. O le faaiuga lea na tuuina mai e le Faamasino Sili Siatiu Simativa Perese. Ma iloa ai o le faasalaga ua afaina ai le Tulafono i lona Vaega 44(1) o le Faavae ma le faavaa o le Faavae o Samoa o taulai i ai le galue a le Faigamalo. O le masina o Oketopa o le tausaga talu ai na fautuaina ai e le Komiti o Tu ma Aga Faa-Palemene ia faasala le tumau faipule sini o le HRPP mo le 24 masina. O le palota na faapalota faalilolilo ma manumalo ai le 29 i le 19 e le i mananao e faasala faipule o taua i luga. Na afua ina ua uma ane le faaiuga a le Faamasinoga i lena taimi ma faamaonia ai lo la le ava i le Faamasinoga. E manatu ia le Chief Justice ua umi tele le taimi o le faasalaga ma ua laga ai le Tulafono 44(1) ma le taatiaga o sui faipule, ae o puipuiga o le Faigamalo i totonu o le Faavae talu ua le amanaia ai le Palemene i le i ai o ni sui mai ia itumalo e lua ma tagata o nā itumalo ma o latou leo i le Palemene. Ma e le o fesiligia foi amioga a le itutagi muamua ma le lua na faamaonia i le faaiuga o taua i luga i le le ava mai le Faamasinoga ma le Palemene, ma e sa manino lava foi lona uiga, lona uiga e le faapea e le mafai ona faasala se faipule, o lo o manino e fua i luga o lona mafuaaga. Peitai, E le avanea faasalaga e aveesea ai le i ai o se sui o itumalo palota ma tagata mai se na itumalo i le Maota. O le aveesea o lena leo, o le lē amanaia foi lena o aga faatemokalasi e pei ona i ai le Faavae ma e fua foi i le Faavae mea fai. Ae o le Tulafono Faavae 187(3) ma le 187(5) o lo o faasa ai ona fesiligia e se sui usufono se mataupu a le Palemene, pe faia foi ni ana faaaliga faalauaitele i so o se ofisa faasalalau ma agai atu i le Fono Faitulafono, Fofoga Fetalai po o Komiti. Ma o lo o faasa ai foi ona tusi atu sui usufono faasala le tumau i le Fofoga Fetalai po o sui usufono faatatau i so o se mataupu a le Palemene. O lo o maotua lava le puipui mai e le Tulafono Faavae a le Palemene e oo lava ia faasa ai ona fesiligia o so o se mataupu a le Palemene e se sui usufono o lo o faasala. O nā Tulafono Faavae o lo o puipuia ai le saolotoga e tautala ai le sui usufono o lo o faasala i mataupu tau le Malo ma polokiki ma le saolotoga o lo o fiafia ai le tele o tagata o le atunuu e iloa ai se faigamalo. I le faaiuga a le Faamasino Sili, ia faaleaoga le faasalaga ma totogi atu alatupe na agavaa i ai i lena taimi atoa na le maua ai totogi ma penefiti. Na talosaga le Minisita o Faatoaga i le Palemene, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt, i le Fofoga Fetalai o le Maota i sona avanoa e talanoa ai le mataupu faatatau i le pisinisi tour guide e ana ia e lana fanau. Saunoa Laauli, ua tele se afaina o lana fanau ona o lenei faamaite, ae ia nofo silafia lenei mataupu. Saunoa Laauli ona sa afea i le saunoaga faa-Minisita a le Palemia Fiame Naomi Mataafa faatatau i malaga tuusao mai Saina Hong Kong na iloa ane o lo o aofia ai ni Minisita. O le saunoaga lena a le Palemia na faataatia i le laulau mo se taimi mulimuli ane. Peitai, i le Palemene ananafi ma le talosaga a Laauli i se avanoa e talanoa ai le mataupu o taua i luga, sa le i talia e le Fofoga Fetalai o le Maota, Lio Papalii Taeumasefau, ona sa i ai isi mataupu o le Maota o faagasolo atu i ai. Ae o le faatalanoaga o le Tala Faatatau o le Tupe mo le 3 vaiaso sa faamaonia mai i le aso Faraile talu ai. Ae i le lauga a le Palemia na taua ai, o le kamupani tumaoti lea o le Travel Focus Hong Kong Limited sa faakonekarate e le Pulega o Turisi e na te maketiina Samoa i Saina, ma o latou foi o lo o i tua o malaga tuusao mai i Saina i Samoa. I le malaga muamua lea o le Samoa Royal Tour sa o latou maua le faatafafaoina o turisi i Samoa, malaga ai loa faitioga mai isi kamupani faapea i le atunuu e tusa ai ma le sootaga a le Samoa Royal Tours, ae o se kamupani fou. Atoa ai ma le iloa ane o le kamupani o lo o lesitala i lalo o alo o le Minisita ia Laauli. Na fana sao lava le saunoaga a le Palemia i le faamatalaga mai le Travel Focus o taua ai le latou galulue ai i le tele o tausaga e tapena mai malaga tuusao nei mai Saina i Samoa e aofia ai ma le malaga atu o Minisita i Saina e faamautu nā fuafuaga. Ma agia mai le faamatalaga a le Travel Focus lo latou faamoemoeina o le Royal Travel Tours. I faamaumauga, o le tiute lava ia lena o kamupani tour guides, o le saili o a latou maketi i fafo e pei o vaa meli laupasese. E taunuu lava, ua mautu atu lana ia tour guide company e felauaia turisi, faapei foi ona faia e le Royal Samoa Tours. Molimauina e le o le taimi muamua lea ua tupu ai le tulaga o le alu lava o le tagata e saili mai ana pisinisi i fafo mo sana pisinisi tour guide. Sa i ai foi isi tamalii o le atunuu sa agia foi i luga o ofisa faasalalau o latou foi na faamoemoe sa faataunuu lava e ala i le taunuu mai o meli laupasese, ae ua sauni atu foi lana kamupani e tali le faamanuiaga o turisi e pei foi ona faia e le Royal Samoa Tours. Taimi nei pau le itu ua vaoia e le Malo o le faatanaga e faalauiloa ai e le Travel Focus Samoa i Saina. O le Afioga i le Palemia na saunoa aloaia e momoli se faamanuiaga a Samoa i le manu Samoa e ala atu faigalotu ma le au lea na faia i le Aso Gafua. O le sauniga na faia i le Tanoa Tusitala Hotel. Na avatu faatasi le faamanuiaga a le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa ma le Minisita o Taaloga ma Aganuu Seuula Ioane Tuuau mo le manu Samoa i taaloga o le Ipu o le Lalolagi. O le talosaga molia mo lo outou saogalemu, malo pe faiaina outou lava o le au a Samoa. Saunoa le Palemia o taaloga o se tasi foi lea foliga vaaia o se atunuu atinae ua fetaitoeina'i tonu lava ma le manu Samoa. ae le o vaoia e le Malo atinae a pisinisi e manuia ai tagata ma le tamaoaiga o le atunuu. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua e manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, manatu o lena ua outou faafofoga Samoa i le aveina atu o tatou tala fou mai Samoa, ioe, i le fofogaina lea e le tatou sui mai Samoa o le tamaitai o Amesene, Leilua Amesene Tanielu. Ia, ua mafai ona aveina atu a tatou tala fou mai Samoa ona o le lagolago malosi mai a le Paradise Supermarket and Store, ia faapea foi ia le Crystal Board and Crystal Room and Board o kamupani na o lo o lagolago malosi ma mafai ai ona tuuina mai ma tuuina atu i ou faitotoa, i ou maota malaoa, ia tala fou ma tala o le mea o lo o tutupu, sa tutupu, ma e faapea lava ona tutupu pea i totonu o le talafatai o lo tatou atunuu. Ia, e ia te au foi le agaga faafetai i le tamaitai tusitala, ia, i le logologo puialiia o lo tatou atunuu e ala i le tuufaatasia, e le gata o le aoaoina, tuufaatasia, ia, o tala fou i le aso ma le aso, ia aua lava ne i tuai, ia fou pea lau faafofoga i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. O ananafi, o nei, ia ma a taeao, o lo o faapea lava ona faatinoina o latou tiute, ia i le logo puialiia o tatou tagata i so o se tafa o lenei kelope ma lenei lalolagi. Ina ua 24 minute e tea ai le itula e 10, aua ne i galo, o le itula e 11, ia o le a faatasi mai ai ia le Afioga i le Minisita o Fanua ma Suafa, ina ia sui foi le faalogo o lenei aso. O le Minisita, le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia o lena, o le paaga, o le uo a le tatou alaleo i aso Lua taitasi, o le aso lulu lena i le taimi a Samoa. Manaia ia o si ma talatalanoa lea na ma talatalanoa atu ai nei ma le tamaitai o Tupai. Ioe, o lana foi view, lana foi vaai faatina, e ese mai foi i lau vaai ma vaai i aso uma. Ae lelei lava le tatou vaavaai uma from different angles, ioe, from different perspective, ina ia manino ai, ia manatua foi e ese foi le faamatala a oe, ese le faamatala a le isi, ese. Ae manaia le tatou faalogologo uma, ia, o le ma tasi lena ma polokalame faaauauina i aso Lua taitasi, o le aso Lulu a Niu Sila ma Samoa, ia o au malo mautinoa ia mo aso Lulu, mo aso Lua uma a taimi i le taimi lenei o lau polokalame lea ua sui mai le 8, 8, 9, 10, 11 le isi a tatou Malo ina ia mafai ona maua uma laua i le tiute e tasi, e leaga lou tiute na ou toe alu lea i le fale ou toe sau ai. Ioe, pei e manaia lava ia le fai i le taimi e tasi ina ia faigofie mo laua, faigofie foi mo au. Ae i ai nai issues e le, pei lava o lea ou te fai atu, lea la ua tatou faalogologo manino. Ioe, pei o lea lava ua aumai ia le faamaonia i le soli faavae. O le upu lea lea na faaaoga mai e tatou tala fou, ia ma aiaiga. Ou te le i vaaia i se written report mai le faaiuga a le Faamasinoga. Ia pei o lea ua tatou faalogologo i tala fou ia i latou feagai tonu ma le sailia o tatou tala fou, ia pei la o lea e manino ai, e le, pei e foliga mai i le Tulafono 13 i le taumafai i le liliuina pei o lena foi e foliga mai e soli faavae ia le taumafai ia o le faigamalo i le toe iloiloina o le Tulafono Faavae 13. O le a maua se atoaga o mea ia e talanoa atu ai, ia pe a oo mai le tatou le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia pe a ta le itula e 11. A o nei mea uma, o nei mea uma e fesouaina ai ia lo tatou e tatou te, e tatou te vaai i ai faalemafaufau, tatou te vaai i ai faale, o le a le amiotonu lea e talai mai e le aualii ia e faapea e saili le amiotonu. lea e na manumalo loa i le faamasinoga lea, fai mai o le the victory of the rules of laws. Lea le, ioe, pe ua faapena le faaigoaina o le victory lea, victory of the rule of law. Ia, po o le manumaloina, ioe, o le ola i le Tulafono. Ua tele lava mau tala e ave i ai. Ae pei lava ona ou fai atu, pei lava ona tatou tilotilo i ai, o tatou lava lea tatou te ola i le lalolagi nei. Ioe. Pei foi ona saili ma finau i latou, o le latou finauga fai mai o le finau i le amiotonu. A o le fesili tele lava lena, o le a le amiotonu lea e taumafai tatou e sue? A ua tatou iloa foi la, e amiotonu foi la le faamasinoga. Ou te talanoa i le vaega lea, tatou te talanoa loa i le upu o le defame, defamation. O aso uma, aso uma, aso uma tatou te faalogologo ai ia Tuilaepa. O le faaleaga, o le, e a foi, na te faaleagaina lava. A le o Fiame, o Laauli. A le o le Malo fou, e le asa so o se taimi lava, e i ai lava le, pe a tatou o e saili le upu lea o le a, o le aafia o le suafa i le mea o le ola taufaaleaga, e lea tatou te molimauina. E le mafai ona o tatou o ese ai mai tulaga, ae le o aafia i le Tulafono. Ioe. Ae lelei ona tatou mataitu i le mea lea. O au lava ia, pei foi ona ma talanoa ma Tupai, e sao lelei lava Tupai i lana foi vaai, e le faapena la lau, ioe, o lau vaai foi e ui ina ota faanoanoa, a ua ou matuai ou fiafia lava lea ua oo i totonu o le Palemene. Na tatou matamata loa laia lea i ai i ni finauga o le a tatou, aua e le toe sao ai la i i le mea o le sau fai mai, ioe, o Laauli na mulimuli ia Fiame, o ia o Laauli na mulimuli, tulou, o Laauli na mulimuli ia foi Leno, Mulipola. Ioe, aua o le a maua loa avanoa e faafesagai mai pe fesili sao atu loa Mulipola. Ioe, faafefea ona iloa na mulimuli, pe ma o le matagofie lea ia te au. Ioe, o le mai e nonofo faatasi, aua pei o i lea ua sao ai le mea o le taufaaleaga. Ioe, o i lea ua sao ai le mea o le taufaaleaga. Aisea? E le i totonu o le Palemene ae valo atu i fafo. Ioe, e valo atu i fafo si ana foi pitolaau, a la e talanoa mai totonu o le Palemene i mea e tatau ona talanoaina. Ioe, e puipui le gagana, e puipui le Tulafono. Ia, o tama ia i fafo, tai pei lava o le fusuaga foi lele i totonu o le maea. O totonu o le maea pei e masani ona vaai, e ese lava lau fusu i totonu o le maea, ese fafo. O totonu o le maea e fai Tulafono, a o fafo, na o lou tago atu lava i le 2 o le 4 lea ta ai ma lou gutu. Ioe, pei e faapena ia Tulafono o mea nei tatou te talanoa i ai. A o le mea sili lava ona ou fiafia ai, o le o i totonu, ia aua e i ai le laufali. O ai le laufali? O le Fofoga Fetalai. Aua e tasi foi la le tagata o lea e faaleaga, faaleaga, o le a? O si Fofoga Fetalai. Ioe. E tiga ona vaai atu o le loia le mea, fai mai e le iloa se mea. Ioe. Ae lelei la lea ua tatou matamata lelei ai ai. Ae na ou taua ananafi le sou fesili sao, se i ai lava se isi o i luga i i, ua ou toe fiu e sue le mea na ou faalogologo ai faamolemole. A i ai se isi e faaluaina lau tala lea e fai atu, o faafogafoga mai i le tatou polokalame i le taimi nei, na o le faapea mai lava lou lima, filiki mai lou lima tua, pe a faapea pe na e faalogologo tutusa le mea na e faalogo ai ma le faalogo na ou faalogologo ai. O le tala na aumai, ua faapea mai Tuilaepa, lea ua aumai lipoti o le a tuufaatasia lona itumalo o Lepa ma Lotofaga. Ona sau ai loa lea ma tala o le a vaai la i lapiiga ma Fiame. Ioe, ua ou fiu e toe sue sole le mea, ua ou toe fiu e toe sue ia le tulaga lena faamolemole. A i ai lava se isi o tatou o ia te ia le video lena, toe tuu ane lava i luga faamolemole. Ia, e i ai le manatu o lea ua agai mai le Afioga i le Minisita tuu a tatou tala, ia lena, faasavali, utupo, a faapea o ia te oe le vili lena, toe tuu ane ai i luga, tago le send mai ia te au faamolemole, ua ou fiu e sue, ua na ou faalogologo lelei i ai, a ua ou toe alu atu ua ou toe fiu e sue. Ia, ua manatu Samoa, ia, o lea ua oo mai le afioga i le Minisita, ia o le a tuu atu foi i ai ia le avanoa. Ia, ou te manatu Samoa o lea foi ua maua lenei laolao lelei, tatou feiloai foi ma le tatou uo ma le tatou paaga, o le pele i le tatou au faafogafoga, ioe, o le o lo o tu i pala i faitioga, o upu, o tala, ia, ae ta te fiafia lava pe a oo mai i le tali lava i le laufofoga fiafia. Nei avanoa lelei lau Afioga i le Minisita e sii maia le tofa ia ma faaeva mai le Afioga ia le Susuga Laauli, ia aua lava le faafofoga a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Malo le soifua manuia, ia faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, lau Afioga foi o le Fofoga o le tatou polokalame i lenei foi vaega o lenei aso. Ia le Atua ua tatou toe maua foi lenei avanoa taua ta te fesilafai ai, feofoofoai, ia ma tatou faatalofa i le agaga faaaloalo. Faatalofa atu ai i le tapuai mai foi a si o tatou atunuu. Po o fea lava le tafa o le lalolagi o maua mai ai lena faasalalauga aemaise foi le ta faatalatalanoaga, ia malo le onosai i aso i faiva alofilima aemaise foi taumafaiga uma o galuega o lo o feagai ai le tagata lava ia i lona siosiomaga faaleaiga, tatou nuu, itumalo aemaise le tatou ekalesia, ia ma le tatou faigamalo. Malo le soifua manuia. Soifua manuia. Soifua manuia lau Afioga i le Minisita. Ia faafetai tele. Ia e le mafai lava ona mavae le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lou taimi faaavanoa. Ua ou vaai atu pei o lea ua e toe laei mai le laei paepae, o lona uiga sa e asia le fale tatalo i lenei aso. Ia e manatu lava sa e tatalo mai mo le lautelega o le tatou atunuu, ia ma le maugasu o lo o gasu i le taimi nei. Ia, o le tatalo lava ia e le maseia, e le maseua le agaga, o fea lava, ia po o le ofisa, po o le fale tatalo, ia, e tatou te tauave faatasi lava le talitonuga faavae. E leai lava se isi mea e maua ai le mapusaga o le tatou te sulufai ai i aao o Ieova e ala i le tatalo. Ia, ua tatou aulia foi lenei aso, o le aso sa fai ai e le Matagaluega o Tupe ia le mafutaga tatalo. Ia ma lea la ua faaiuina, ia ua tulituli mai loa e agai mai e tapena le tulaga o le ta faatalatalanoaga, ina ua maea ai foi nisi o tapenaga mo le tatou soalepule foi i le po a nanei. Oi, malo faafetai lea la ua maua o lena lava e faaauau le tatou soalepule, leaga o lea foi ua salalau mai tala sole. Ia e faafetai o lea ua maua e toe faaauau nanei. O le sao lea Lau. Ia, o lea lava, o lea lava ona o tulaga o lo o i ai ni nai fetuunaiga ona o tulaga o le tofa ia Tapuala o fesuiaiga ona o lana avanoa i galuega. Ia, e leai se isi e taupule o fuafuaga lava a le tagata ia ma taupulega mo le lumanai. Ia, a o tulaga foi na ia o lo o alu atu lava ia faasalalauga foi o le tatou polokalame. E ese mea tasi o faaletonu. Seivagana ai nai fetuunaiga laiti ona o le taimi avanoa. Fai foi o le pisi o le afioga ia Tapuala, ia a lea foi sa ou vevesi au i le fono le la 3 vaiaso talu ai. Ioe, e na o mea malie mea ia e feagai ma le tatou. E ui lava o lea, e a tatalie lava o le mea sili lea. E avatu ai nisi gaogaosa ma le la ta matamata malie mai i le fonotaga na se i mavae atu nei. O le 15% lea ua siitia ai le lafoga o le tapaa. O le vaai a le tatou Malo o le a le faamuamua ona o le soifua maloloina po ona o le tamaoaiga ia siitia? Ia, aua o le mea lena lea e tuufesili nei i mafaufauga pe a tuu lava i tala tuusasao, ia, ma le mea o lo o taoto i ai le tausiga a le faigamalo. Aua a e silasila nei Tapuala i le taimi lenei i aafiaga o le tapaa i le atunuu, e matautia. Malie lava. Ae le tatau, le tatau ona tatou toe taumuaalo. Moni. Ia pe tatou te agai foi i le mea lea o le tilotilo foi lea tuvaelua. E tatau ona tatou silasila i le taimi lenei, po o le soifua maloloina, po o le tupe. Ia, a tuu mai la le taimi lenei i le mea lea e tupu, e 32 miliona e maua e Samoa i le fale tapaa lea e i ai i le taimi lenei. E 1.5 miliona le laisene i le tausaga. Ia ma le anoanoai o lafoga, e aafia ai la ma le lafoga lea na toe sii nei. O lona uiga la le 35 miliona o le a ova atu foi le lafoga e maua. A o le tali tua atu o nei lafoga tasii Tuilaepa, e le mafai ona taofia ai lava le aiatatau ma le manaoga a le tagata ia e taumafa tapaa. Ioe, e le mafai. E i ai lava le aiatatau a le tagata ia e mafaufau ai lava ia e fai pea le mea la e fiafia ia i ai. A o le aafiaga la o le atunuu lautele, e le se tamai aafiaga, e matua tele le mea. O le taumafa o le tapaa a le isi i ou tafatafa e aafia ai ma oe lea e te le taumafa tapaa. O le aafiaga lautele i le soifua maloloina ma lou soifuaga umi, tele. Ae o se mataupu ua fetuunai faafaigata ai le lalolagi e le gata i le WHO, ia aemaise foi lava totonu o le atunuu. A o le faamoemoe lea e naunau i ai le tatou Malo, e tasi lava ia siitia ia faaitiitia. Faaitiitia ai le tagofia, aua o polokalame faalauiloa, ia, a e fia gasegase lava ona e tano pea lea i le tapaa. A e fia soifua umi, pule oe. E ui foi lava ina faapea e le na o le tapaa o lo o fano ai le soifua. Talitonu o lo o aafia. E i ai le aafiaga tele. Masalo o le ova atu ma le 50% le risk mo le tagata ola lava ia. Ae ua manatu o i, e le mafai ai ona taofiofia le agaga lana a gasegase loa le tagata. Ia o ai e tua i ai o le Malo. E ave lava i fafo pe a tuga po o a nisi mea e le mafai ona togafiti i inei, o le tatou faigamalo. Manatu ai lea, masalo i na fotuai ai le finagalo o le tatou Malo, ia ma le Afioga i le Minisita o Tiute, ua tatau lava ona tatou faia le vaifofo ina ia taofiofia ai ma ave pea le tuualalo masani, ia taofiofi le taumafa tapaa o le tatou atunuu. Faafetai, tai lea ua manino le tulaga lea. Ia, e ui lava la o le tala o lo o o lea lava e faamuamua e le tatou faigamalo le soifua maloloina, e le o le tamaoaiga, ia ae pei o le soifua maloloina. Faafetai tele i lau Afioga. Se faamolemole lava lau Afioga o le fesili tu uvale. Ta te musu e talanoa i mea le mautinoa, ae leaga na ou faalogologo ma ou matamata ma ou vaai, o i ai se fuafuaga a le tatou Malo, e i ai se taimi e tuufaatasia ai lou itumalo ma nisi nuu tutuaoi, ia po o le afioaga o le itumalo o Lepa, ia ma le itumalo o le Tamaitai Palemia. O i ai se fuafuaga faapena i lumanai faamolemole? Ia, ou te iloa ua oo atu foi i le uaea mosooi televave le avatuga o lena foi. O toe i ai lava se mea o toe lilo i lalo. Ia, faafetai lava la. E te iloa ua taunuu i luga o le Laulau-a-Fono le lipoti a le Komiti Filifilia a le Malo na o e saili mai finagalo o le atunuu lautele e aumai se latou fautuaga mo le Kapeneta ma le Malo. O le Komiti la lenei ua masalo ua ova atu i le tausaga o faia le latou galuega foi lea saili. Ma o le faiga lava lea o aiaiga sa sau ai faigamalo. A uma loa le faiga palota, ona filifili loa lea o le Komiti Suesue e omai e suesue po o le a ni mea e toe faaleleia mo le faiga palota, o a ni mea e tatau ona toe sui, o a foi ni mea e tatau ona mataitu. I le mau faavae a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua loloma le faiga palota talu ai nei, e i ai mau na ave ma fuafua o mea ia e tulai mai loa le faigamalo, ona omai loa lea sui i le Tulafono o Faiga Palota. O le mea muamua, o le mafai ona amanaia le aiatatau a le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao e mafai ona palota mai. Mea muamua lena. Mea lona lua, ia, o le tuumavaevaeina lea o itumalo i le mea tatau ona i ai. A faapea lava o le itumalo sa tatau ona i ai, pei o le mea lea na aumai ai le auvaa ave i Sasagaga, ae ave Salamumu, ave le Aiga Malosi, lea o toe i ai se Saleaula i Savaii. Fai ai laia o le manulauti ma le faiga faavae a le FAST. A toe omai, e toe faafoi mai lava le tofi o Saleaula i Saleaula. Toe faafoi Salamumu i Salamumu. Ia ma faapena foi le auvaa. Ona o le mafaufauga sa i ai, e le mafai ona tatou toe suia le faavae o Samoa. Malie lava. O le auvaa lava ia o le paia aua le aiga faalagilagi. Ia Tevaga ma Vaifale ma Sala ma le Falesefulu ma le Falevalu, Falenaoti ma Salemuliaga. O latou lava ia e faasino tonu i le alatele. Faasino aua tulou lava foi le paia o le itumalo. Ia Samalaeulu, Patamea ma Mauga. Malie lava. Auvaa, ia, o le tatou itumalo lena o Gagaemauga muamua. Gagaemauga lua, e aafia ai la Salamumu ma Saleaula i Savaii. Ia lea la ua aumai nei ia le auvaa ave faasagaga fa. E le i ai se tu ma se aganuu faa-Samoa o le a taua le auvaa i lalo o le fale Tuamasaga. Malie. Ia na aumai loa laia o le nuu o Aleisa o lo o i ai uma nai tagata nofo fanua tumaoti faapipii mai tai. E mafai na palota mo Sagaga 4, e le mafai ona o le palota aua e leai ni o latou matai, e leai se faasinomaga i tulaga i totonu o le auvaa. Ma e le feauauai le tulaga o faiga faavae o itumalo palota faaalaalafaga ma itumalo faafuainumera la lea ua alu ai i le taimi lenei. Itumalo tu taulaga, e mafai ona e palota, e le mafai ona e alu i le palota. O aiaiga uma nei sa faatulaga e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e fai mai ai le filiga a le Komiti Suesue, ina ia aumai se tuualalo mo le faigamalo. O le Komiti Suesue muamua la lea i le nofoaiga lenei a Tuilaepa, ua le toe aafia ai i latou foi ia na o le palota. Aua na matauina, o le mea lea sa fai i le faigamalo na uma nei, o le aumai o latou na pauu le palota, e aumai e sili mai manatu e aumai i totonu e fau ai le Tulafono. O le mea la ua tupu, ua omai e loa fesuiai lava na o aiaiga foi ia e toe sao mai latou pe a toe fai le palota. Malie, moni. A ua i ai le suiga ogaoga lelei e tatau ona faatulaga ai. Ia te au la ia, ou te le i vaai lava i le tulaga maioio o le lipoti. O lea ua faapea ua oo mai le lipoti, ua i ai nisi ua faitau atu i le lipoti, e atagia ai la le mea lea e te saunoa mai ai. Ua i ai tulaga ua faapea ea ua aafia ai lou itumalo, aafia ai le itumalo o Lepa, aafia ai le itumalo Tu Taulaga i Apia, ma aafia ai le itumalo o Alataua i Sisifo. Ia. E pau lava le mea i faamanino i le faafofoga mai a le atunuu, o le lipoti lea na aumai, e le faapea o le taunuuga lena o le mea o le a fai. Faafetai. E leai. O le lipoti lea na aumai, e aumai sao ave i totonu o le Komiti a le Faapitoa a le Palemene, o lo o i ai le Taitaifono ai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ma le Komiti Faa-Palemene e talanoaina le lipoti. E vaavaai po o i ai ni itu ogaoga, itu lelei ma ni itu foi e talafeagai. E tuu ai la le suiga o le faiga palota, e fetuunai ai le fetuunaiga o le Tulafono Faiga Palota. Aua o le mea lea e tupu nei, o se tasi lea suiga ogaoga lea e tatau ona aveese, o le mea lea o le faamavae o le tagata ma lana pati, ae alu e tutoatasi, ua le mafai ona toe tutoatasi. Lea sa mafai ona ou i ai i le taimi na ou alu ese ai. Na ona ou alu ese lava ma le pati a le HRPP, nonofo loa le pati a le HRPP ma sui le Tulafono. A ou alu ese loa ma le pati, ua le mafai ona ou toe tutoatasi. E le mafai ona ou tutoatasi, ae le mafai foi ona ou toe alu i le palota. O suiga uma na na tatope i le taimi na ou alu ese ai, ou sau ou tutoatasi, ou faamavae, ou toe alu i le palota, ou toe foi mai. Lea la na poloka uma nei i le Tulafono fou lea na toe fai, e sui le Tulafono, a ou faamavae loa ma le pati, e le mafai ona ou tutoatasi se isi. A faamavae foi ma le taimi e le i uma le nofoaiga, e le mafai ona e toe alu i le palota. Malie, malie. O suiga ogaoga la na, O la e taatitia i totonu o le Tulafono. Suiga la na lea sa tatau ona tilotilo i ai i aiaiga ma mea uma. Ae ona o lea ua agai mai, ua tele nai tagata e fesili mai, ou fai atu, vaai, onosai mai. O lea e le i lauliliuina e le Palemene le Komiti ma latou lipoti, ona iloa ai lea o le taatiaga o le suiga o le a fai. Ma e le o mea uma o i totonu o le lipoti lenei, ou te talitonu, o mea na o le a faatino e le Malo. Leaga e fua le faaiuga a le faigamalo i mea na malilie ai, ae le i faia le faiga palota. E fua foi le taualumaga o le ioega a le faigamalo i mea e talafeagai mai lea taimi i lea taimi. A o mea lava ia ua tautalagia e le faigamalo ae le i faia le faiga palota, e leai se isi e mafai ona suia. O le mea lava lena e faataunuu ma faatumau. Ae ona o le lipoti o la ua table i luma o le Laulau-a-Fono, e table loa, it's become a public information. So everybody can access it, everybody can read it, but o le lipoti a le Komiti e le i faamaonia e le Palemene i lana Komiti Faapitoa. Manaia, manaia lea ua manino, faafetai lava leaga e i ai le taimi ou te faapea pe sao ea le mea na ou faalogo ai, a lea la ua ou mautinoa, leaga na fai mai lava le toeaina, o le a vaai la i ai Fiame i ni mapiiga. Pei o lana tala lena, ioe, e malie i le faalogologo, ia e fai foi ma lui ia i tatou. Laauli, e i ai lau fesili lea e fai atu. A tatou toe o nei e matamata le tuanai ma le afuafua maiga o le tatou aiga faaupufai seia oo lava ina tulai, o a ni faalogona na ia te oe i le taimi na aumai na e tulai ai i totonu o le fale fono ma e aumai le lagona o le a e savali ese ma e lafo ai upu ia o le a e foi, o le a e alu, a i ai le taimi e toe feiloai ai. Tapena, te le tapenaina se mea faiaina. Ua ou fesili i le fesili lea, e toe faamalolosi ai loto o le tatou au faafogafoga i le taimi nei, se pei o le a tau faapea atu i le faaiuga a le faamasinoga ua aumai. A o lea la ua ou fesili sao atu ia te oe, o a ni lagona, e te iloa ni lagona mai le Atua na pai atu ia te oe? Ia, e tautala ma le faaaloalo Tuilaepa. Ia, i le maimoaga foi a Samoa ma mea uma pei o lea ua tatou, o le tatou folauga lava ia e le toe solomuli. Malie, tai. Ua alu lava le autafeloa ma o tatou vaavaai pea i tulai mai o le tatou faigamalo. Ae o le talitonuga lava ia mai le amataga Tuilaepa, ana leai le alofa o le Atua i tapenaga uma, e leai lava ma se mea e taunuu. Tai. O i ina foi sa i ai lou loto tele ia ma lou loto malosi ma le talitonuga o le mea lea e tatau ona faatino mo le atunuu. O i ou te tautino ai i le faafofoga a Samoa, ou te toe tu ma ou toe tilotilo pei ona e saunoa. E maofa foi au i au upu na fai. Malie lava. Ou te matuai ou maofa Tuilaepa ma lau vaai ma mea uma, ma upu na ou tautala ai ma perofetaga, ta talanoa ia sao i upu faapea. O upu na tautala e le se recording, po o se mea faafuaveta tuu mai tuu atu, a o fofoga uma o le au tusitala, tulou lava o tagata e matua e ia e te i latou le tomai faapitoa e matua tuu ai oe i tulaga lelei, tuu ai foi oe i tulaga faaletonu. Sili na faaletonu. O totonu foi o le Maota Fono, e le o se Maota e te tulai ai e tau faasao sau upu pe a toe sese. Malie. A lea ua i le lotoifale o le maimoaga a Samoa lea e faapenei uma ia te oe. O lea e te tu e te tali i le tagata o lo o nofo ma auau le atunuu o le Fofoga Fetalai. A o lea e te faasaga atu i le tagata o lo o na uu i ona lima e lua le malosi o le atunuu. Le power, le tupe ma le malosiaga sa i le lima i le 48 sa i ai ma au, 47 ina ua ou alu ese. Ae e maeu lava le alofa o le Atua i lena taimi, le foai mai pea o le loto tele ma le loto malosi, leaga ua e vaai atu, e tatau lava ona i ai se tagata e osi ai le taulaga, e faaali le mea moni. Ae matau mai fetauiga na fai ma upu ma tala na fai, Tuilaepa e lagona le agaga loto maualalo, leaga o i ina na saili ai Malo. Malie, faafetai. O i ina ana faapea ou te alu i le isi auala faataumatatao, ia pe faamaualuga, pe le mafaufau, Malie. O a ni upu, na matuai ou totolo i lou tino ma lou fatafata e saili ai Malo. O a upu le migao, o a upu faifai, o a uma upu e gata ai upu e te faalogo atu i lou loto ma lou fatu ua matua nuti momoia, ae sa ou onosai pea e tauave le ala o le loto maualalo. E lalau mai lava le valea i le isi aso e tau i le isi aso, e le iloa se mea e fia poto. O ai oe e te fesiligia ai le a ma le a ma le a. E le afaina upu na ia te au i lena taimi Tuilaepa. I wasn't mad. Pau lava le mea na ou manatu ai, o upu ia e lalafo i le atunuu. O i ina na ou loto tele ai e tauave lau mau. Ina ua agai upu i le atunuu, ina ua agai upu i le aufaigaluega paia a le Atua, ina ua agai upu i Tama a Aiga, ina ua agai loa upu e lau le mativa, tulou lava, e lau le mativa elo o Samoa. O ina, o ina na ou le faavaivai ai Tuilaepa, somebody has to take the risk and sacrifice. Ma o ina na osofia ai lou malosi o faapea, o ai, o ai ea lenei tagata e tulai mai ma lona talitonuga ua leai lava se isi e lavea ai lona lima. Ua leai se isi i luma atu po o tua mai e sau e fesiligia Samoa. O ai? O ai lenei tagata? O ai sona tamā? O ai sona tinā? O ai lenei tagata e sau e tulai mai ua sili atu lona iloa nai lo se isi o tatou matua, se isi o tatou aiga ma Samoa atoa. Malie lava. Malie ifo lava lea ia oe ia te oe Tuilaepa. O manatu ia, o manatu na. Tai. Lau mai lota laitiiti, lau mai lota tamaitiiti. Ae le fesili le tagata. O ai, o la lou gafa? O la lou gafa pe a faataatia Samoa? O ai oe pe a potopoto le atunuu? O la lou gafa i le Palemene? Sa i ai ni ou tagata i le amataga o le Palemene? O le a le mea a ou matua sa fai? O a mea a matua o ou matua sa fai? Malie lava. O le a mea a lou tupuaga sa fai mo Samoa? O ou lagona na Tuilaepa. Na ou manatu ai lava i lena taimi, ou te tulai. O le a le mea e tupu ia te au, a ua ua alu atu ai lava i i, ua ou fano ai ma uma ai lou ola i le finauga lea, ua ou malie foi. Malie. Peitai, peitai Tuilaepa i le mau i lena taimi. E pei foi lele, ou te faatusaina i le lava toto le tino ma manua ma mea uma sa feagai ai. Ae uma na fasi faamoamoa, tutui le sa taulo, velo i lalo o le lua o leona, ma matuai tuu i mea leaga uma e gata ai mea. E le gata i le tui faamoamoa, a ua uma ona foi mai le faamasinoga 300 ma ona tupu tagi, ae faaaoga ai leoleo o le Malo ma le Loia Sili o le Malo e fasi faamoamoa ai au. Ae te silafia Tuilaepa le alofa o le Atua e foai mai pea le mafanafana. Pei foi lea ou te faatusaina e pei o le toniga i lalo o Tanielu le lua o leona. E faapea e avatu i lalo ae laga mai tama ia e pigi, faauma. A o lau matau, talofa e, e tuutuu atu taita i lalo, ae omai manu feai fusifusi. Ma e to manua. Ma aumai le vai malu ta te nofonofo e afu le ie talatala ma le lefulefu. I aso uma o finau. Na e vaai i le aso mulimuli na ou iloa loa ua le mea lea o le a tatau ona fai, a ua lauga uma sui o le a matua faasataulo ai au i le aso lea. Ia ou tulai loa o le a ou pule. Na pau lava le tagata na ou aapa i lona lima ou fai atu, Olo, I have to go. A ou le alu, e le taunuu le mea lea na ta talanoa ai. I have to go outside. Faataunuu ma form up loa le tatou party. E te fai atu ia Olo e leai, mau mai ia te au, mai leai. We keep fighting. Taofi. Aua e te faatali, te faatali. Uma le 10 minute, ou toe fai atu ia Olo. Mai mea Olo faatali. Ia toe fai atu, toe uma le 10 minute fai mai mea Olo, sa oe, alu loa. Ia ou faamavae loa. Ai. Aso na na ou iloa ai o le faaiuga mai le Atua, taualumaga o le savaliga. Ai. Ae oo mai lava i le taimi nei Tuilaepa, e le faigofie le savaliga o le ala o le sailiga o Malo. Lea ua e saunoa mai nei i le faafofoga a le tatou auaiga atoa. Aua lava ne i masalosalo se isi i le mea na fai e le Atua mo tatou i le amataga. Malie. Ia tatou talitonu le tatou valaauina, ma e tatou te feagai pea ma puapuaga. Malie. O mea uma nei e tutupu i le taimi lenei, o galuega uma a le Atua e faaali uma mai ai mea uma, ona faataunuu loa lea o lona finagalo. Tai. O mea uma ia e tutupu i le taimi lenei Tuilaepa, o le ala le malolo foi lea o le fili, ma le maua sona mapusaga, seiloga lava e uma uma ona faaali uma mea, ona faatoa sologa lelei loa lea o le faatavalega o le tatou Malo. Ae o le faatavalega o le tatou Malo Tuilaepa, e feagai ma luitau nei e luitauina ai le ola faatuatua o matou ia taitai, Palemia, Sui Palemia, o Fofoga Fetalai, faipule o le Palemene. O i, e test ai matou i taualumaga o mea uma, pei foi la o le mea lea na tupu ananafi. Lea laitiiti le luitau, ae i ai le talitonuga, e le tutupu fua mea faapenei, ua tapena e le Atua le auvaa o le faamoemoe. O i foi e test uma ai matou nei e toa 32 lea ua i ai. O i foi e i ai le taunuuga o le tagata e toe foi mai, ma le tagata e le toe foi mai, pe a i ai lona masalosalo i le valaauina. Aua e tatou te le o toe tau ma tagata Tuilaepa. Malie lava. Tau ma tagata ua sau faatagata le tiapolo o le taimi lenei. It's coming, coming like a human alive. E le o tino i tagata mai le tiapolo. Moni. A o tatou la ia ua tatou iloa le faaolataga ma le tatou faatuatua, tatau ona tatou tulimatai. Tasi lava le mea na tatou tata i ai. Afai o le Atua na aumaia le musumusuga mai le amataga, o le Atua foi na te faataunuuina le taunuuga, le taunuuga o le tausinioga lea e fai. Ai. Laauli, e taua ia te au si au fasitala lea na nei ia lea e le i mamao nei ia si au fasitala o le a e tulai ae taofi e Olo lou lima ma fai atu, aua. O si au fasitala lea na faapea mai, leaga ua tele au tala o lo o matauina e le atunuu. Saili i lalo malo, te le faia se mea faiaina. O si au fasitala lea na tupu nei a le talatalanoaga. Tuu mai au, a au le alu, e le taunuu. Pei o le tala foi lele a Iesu na fai i ona soo. A au le alu, e le oo mai le Agaga Paia e faaauauina le galuega a Iesu i le lalolagi. Faafetai tele. Le vaega lea Laauli i le taimi nei, a o fetuleni mai le le mautonu ma mea pei ona ta talanoa ai, o lea e le o toe feagai tatou ma tagata ola. Feagai tatou ma le tiapolo e sau i le tino o le tagata soifua. O fea o i ai le lua va fesootai ma le Tamaitai Palemia i le taimi nei? O tulaga mai ia i le amataga seia oo mai i le taimi nei, faamolemole lava lau Afioga. O tulaga lelei mea uma i lo lua va fesootai. Ia, tautala ma le faaaloalo, Tuilaepa. I le matau mai a Samoa ma mea uma lea, na o le Atua na te silafia. Faafetai. E leai, leai se mea tasi e mafai ai i le lagi ma le lalolagi lenei ona tuumavaevaeina le mafutaga ma le Taitai o le Malo. Faafetai, faafetai. Leaga o le na ou filifili, o le na ave i ai lau faatuatuaga e tauave le atunuu. Faapena foi foi le 32 sui faipule o le itumalo, itumalo uma o le tatou atunuu. O le galuega lena a le fili lea ua amata ona design i le taimi lenei. Faafetai. O le fetolofi lena o Agoso ia e feoai solo i le taimi lenei. O mataupu lava ia faafono, o mataupu faafono. Malie lava. E se isi ona suia, e le taotaomia foi lou lagona ma ni mataupu e te fia tautala i ai, i le Palemene, pe afai e te iloa le mea e tatau ona faataatia. E i ai foi tulaga e fetaliai le finagalo o le Taitai o le Malo ma le finagalo o matou Minisita, ae a fofola loa le fala, e fofola le fala. E faapea e aveifo le tulaga o Vaega Faaupufai e ufiufi ai ni mea e tatau ona folasia mo le faafofogaaga a le atunuu. Ae a uma lava, ona toe foi lava lea o le vai i le mea e tafe mai ai. Na ua silasila atoa Samoa i taualumaga ma faamoemoega o le taupulega o le taitaiga o le Malo, e leai se mea tasi o faaletonu. A i ai se tagata i totonu o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mafaufau faapea, Ia. Tuilaepa, o lea ua ou fai atu i le taimi lenei. Faafetai. A i ai loa se tagata e mafaufau faapena ua i ai sona masaloga mo au, po o le Afioga i le Tamaitai Palemia, po o se isi, po o mafaufau foi i ni tulaga e tapena se isi ona faamoemoe, ia ona ou alofa lea. Faafetai. Aua o le tagata na te faalataina le Vaega Faaupufai. Malie lava. O le tagata foi na te faalataina le finagalo o Samoa. Ou te le fai atu. Ae e le sau faatagata le faaletonu o se isi na te faia mea na. A o tulaga lava ia i le silasila mai e le atunuu ma mea uma o lo o fai, mamafa le avega i le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le laitiiti. O nisi foi taimi ua sao lona finagalo ae sese le kilivaina, tulou lava. Ae malamalama uma matou i tulaga o le faasaoina ma mea uma pe a faafofola le fala i luma o le atunuu. Faafetai. Leai se mea tasi, a i ai foi o le folauga, o le folauga e afatia. O le folauga o le tau, o le folauga o mea eseese uma. Ae a mavae lava le afa, ia ona toe foi mai lava lea o le tino o le vaa ia i le mea tasi. Ia fesili mai Tuilaepa ma lau saunoa mai, leai, silafaga a le Atua, o au o le Sui Taitai. O au o le Taitaifono. O lou tofiga, o lou tulai i tua o le Afioga i le Tamaitai Palemia, e tulai e lagolago ma leoleo mea uma ina ia mautu le faigamalo a Samoa. Faafetai. Faafetai tele. Ia, Laauli, se i ou liliu ane lava i le tatou atunuu. Outou ia ua amata ona i ai mafaufauga faapea. O le ala lea o lou fesili i le tatou Malo. Lea la ua outou faafofoga mai, e leai, leai se mea o le va lelei 100+ soia tou te toe lagalaga ma taumafai Samoa o lo outou faafofoga mai, o lo outou faia le mea lea. Ia lea ua ou fai atu, mai lou gutu, tulou, soia tou te faia ma faatupu le leaga ma le maseiga i totonu o lo tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Faaauau le ta polokalame, Laauli. Ou te fia fesili atu lava, o i ai se Tulafono a le tatou Malo? O lea ou te talitonu sa i ai, but o lea ou te fia fesili, po o faamausali le le toe mafai e se tagata na alu le faiga palota po o le palota o lumanai, o ona tua atu, ua faamaonia sana solitulafono. Se e saunoa i le vaega lea faamolemole. Ia, e manino lava Tulafono Faavae, tatou Tulafono le Constitution. Manino le tatou Tulafono Tumau. Manino foi le tatou Tulafono o Faiga Palota. E le mafai, e le mafai ona e saofai i le Maota o le atunuu pe afai ua aafia lou tagata i ni soligatulafono. O le mea tuusao lena. Ma e le tatau foi i le vaaiga a Samoa ma le lalolagi atoa ona saofafai ni tagata i totonu o se Palemene a ua soli le Tulafono. E eseese soligatulafono Tuilaepa, soligatulafono mama, soligatulafono feoloolo, soligatulafono mamafa e aafia ai ma le fosi o tagata, ia, ma isi mea uma na e silafia e le mamalu o le atunuu. A o soligatulafono la ia e tulai mai nei pei o le mea lea na tupu mai nei i le ananafi, ia, o lea ou te taofi, e le o toe lilo i le lo le anofale, ia, ma le ogaoga ma le tuga o na soligatulafono O lea na aafia ai sui faipule ia e toalua, lea ua sau ai le faaiuga lea a le Faamasinoga ananafi. I lau fesili la Tuilaepa, e le mafai, i lou talitonuga, e le mafai e Tuilaepa po o Lealailepule ona toe o le palota i le tausaga fou i le mea lea ua tupu. I lou lava lea lagona na o au, i lou talitonuga sa ou Fofoga Fetalai mo le 10 tausaga, ua uma foi au suesuega na i faiga faavae, Tulafono Tumau ma mea uma, ua soli le Tulafono. Ma e le tatau ona toe i ai ni tagata soli Tulafono e saofafai e fai upu o le atunuu ma avea ma tagata faitulafono o le Malo o Samoa, a ua soli le Tulafono. Tauvalea lou mafaufau Laauli. Ae faafetai lava o lea ua faafofoga mai le atunuu. Afai lava o lea, o lona uiga, lea la ua tatou oa ma le mautinoa, e le tatau ona toe nonofo le toalua lea i le faiga palota i le isi 5 tausaga. O le moni lea, o le sao lea. Ia, e tautala ma le faaaloalo Tuilaepa le faafofoga a Samoa. E tatou te fiu e faamatala ma maioio le mataupu lenei, o lea ua taatia i malae. O le a le mea ua tupu ia laua e toalua ia? Ua faamaonia solitulafono tetele e lua. Uiga le migao i le Faamasinoga ma uiga le mafaufau i le Palemene. Contempt of court, contempt of parliament. O mea ogaoga e lua i Tulafono Faaupufai o Malo. O le Palemene, o ai le Palemene? O ai le Palemene, Tuilaepa? O ai? O le atunuu atoa. E aafia ai ma le Ao o le Malo, Sui o le Fono o le Sui Tofia, o latou uma na. O ai le Faamasinoga? O ai le Faamasinoga? O se tasi o poututoa o lea e faalagolago nei i ai le tausiga o le mamalu o le faigamalo. Latou ia e faauiga le Tulafono. Faamasino Sili, Peresetene, Sui Peresetene, ia ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga. O ai la lea na le mafaufau i ai? Malie. O ai lea ua la solia Tulafono ia? Malie. Ia, e te le tau fai atu. A lea la ua toe mimilo mai nei le Faamasinoga, fai mai le Faamasinoga, e le faavaea le aveesega o laua ia i totonu ma le Maota. Ma sau ai ma le upu lea, e tatau ona toe foi. Ia. Talofa e i le mea na ta momoo i ai ne i mea ane ua fati lua le pou lea. Mani. Faafetai. O i sa ta manatunatu i ai ia tumatila pea le poutu lea. Poutu lea na totoe o le sailiga o le temokalasi a Samoa, o le Faamasinoga o le amataga. Na finau ai le pulega Malo ma le Palemene po o ai e tauavea Samoa i le nofoaiga lenei. O ai na faia le iuga? Na faia e le Faamasinoga. O ai na faia? Na tulai le Faamasinoga e faatino le Tulafono i ala o le Tulafono, lea e ala ai ona tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tauave le faigamalo a Samoa. Na ala ai ona tutupu uma mea nei, o le le malolo o le aualii ia e o loa e fai upu mataga ma upu faifai i le Palemene, ia, ma le Faamasinoga. O le a le tali na aumai e le Faamasinoga? Faamaonia le le mafaufau ma le le migao i le Palemene. Faamaonia le le mafaufau ma le le migao i le Faamasinoga a Samoa. O le a la le isi upu tatou te toe tautatala, tulou Samoa? O lea ua faamaonia, a lea ua toe fai mai nei le Faamasinoga, faataga e o e saofafai i le mea e fai ai Tulafono a le atunuu. Oh. E le o tuumamaina e le faigamalo le mataupu lenei. It's not that easy. Leaga o i ua tapopole ai, ua amata loa ona polokikia ma le Faamasinoga. Tulou lava. I sa popoe ai. Ae e i ai lou talitonuga Tuilaepa i le tulaga sagatonu, o lo o i ai le avanoa e faasao ai. Malie lava. O le faasao, o le fai o le apili aloaia a le Malo ma le Palemene. Tatau ona toe silasila le Afioga i le Faamasino Sili ma le na faia le la faaiuga e toe silasila se po o sao mea na na fai. Faafetai. O le a lenei mea o le soli o le Tulafono, ua tagata taua o tagata soli Tulafono, ae fai mai e toe faataga i totonu o le Maota o le atunuu. Faafetai. Faamasino outou Samoa. Faamasino outou po o fea o i ai le sao, sagatonu ma le faamaoni. Ae ou te loto tele o lo o i ai le avanoa e apili ai le case. Faafetai. Ma ia te au lava ia faasui usufono, ou te le taliaina. Over my dead body, tulou Samoa. E ma te saofafai ma ni tagata i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Ua palapala lima. Malie lava. Aka i totonu o le api o soligatulafono a le Malo. Ua soli le Tulafono. A lea la a momoli mai e lalafi i lalo o le Faamasinoga, o le a fesiligia le amiotonu ma le amio sao, ae la aumai e sosofa le Maota o le atunuu. Afai e talia le mea lena, e sili ai pe a faataape le Malo. Faafetai. O ai o le a toe fia saofai i totonu o se Maota e uunai atu ma fosi atu ni tagata faapea e o atu e ai filofilo ma militino ma faitonu faatasi ma Samoa o lo o potopoto. Faafetai. Ae faamasino le atunuu. Faafetai. O le vaega sili lea ona taua lea ua manino i faafofoga a le atunuu, leaga o le fesili lena lea na tau avatu, lea foi e fesili ai le toatele o le atunuu. Ae faafetai lea ua manino ua tapena la le apili a le Faigamalo. Le afiafi nei na taua ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, masalo toeitiiti taunuu atu le press release a le Malo ma le Palemene. Ma o nei foi le afiafi nei ua tautino e le Fofoga Fetalai, ua tapena le apili. E le nofonofoai leaga o le mamalu o Samoa lea ua oia i i. E le mafai ona tuutalaloa se mea e te lagona e le o nofo lelei lou fatu. O le atunuu, o le mamalu o Samoa lea la ua sosofa. O le paia o le atunuu lea la a faaulufale mai i ai mea le talafeagai ina ia talia. A o le afiafi nei, e lea na saunoa ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le tulaga lea o le a tapena. Faafetai tele lava Laauli. Faafetai mo le faafofogaaga a le atunuu, lea ua manino le tele o fesili sa fia fesiligia. O le tulaga lea Laauli o le ta see taisi ese ma ta te toe foi mai le mea lea e vave lava le ta taimi faamolemole. Lea ua galoma atu le itupa o alii ma tamaitai fomai. O lea ua le faataunuuina le faamoemoe na tapena mo le weekend ua tea nei. O le a sau saunoaga i lea vaega faamolemole? Ou te faafetai i le tofa fetuutuunai a alii ma tamaitai fomai. Leaga e tatau ona latou lagona le saunoaga a le tamaitai Palemia. E tatau foi ona latou lagona le saunoaga a le Minisita. Aua ne i aumaia uiga a le polokiki e saveu ai lo latou finagalo i le mataupu. O le mataupu lenei Tuilaepa, ua leva na tatau ona foaia mai futia ua sola ma aso ua alu. Ona o fuafuaga sese foi na fai, na vaelua ai le Matagaluega. Ae uma na vaelua toe tuufaatasi, ae le faia le mea sa tatau ona fai. O lea lava la na alu sese ai lava nai alii ma tamaitai fomai i nai a latou totogi, ona ua le mafai e le faigamalo na uma nei ona toe tuufaatasi. O le faafitauli ua leva. Ona omai ai lea o i latou ua na ona omai e faafoliga, ae le mafai ona fofo le faafitauli i le va o alii ma tamaitai fomai. Lea la e tau fofo atu nei i le faigamalo a le FAST ia ma le PSC. O le Tulafono o le Ofisa o Tagata Faigaluega a le Malo, tatou te o uma i lalo o le Tulafono, tatou uma o tagata faigaluega a le Malo. A o i sa faalafilafi mai ai le polokiki eleelea na lalafi mai ai tua, e manao e faatupu se vevesi masani, o tatou iloa uma lava, e faaoso mea nei o solo tetee. E faaoso i le mea pito i sili na auau i ai o le ola o tagata. Malie lava. Malie lava. Ia, ua alu, alu, alu le suaga a le vaatele. Ua malamalama finagalo o afioga i alii fomai. O le tatou atunuu e le se atunuu e tele se tamaoaiga. A lea na tatou matau nei, ua maualuluga totogi o isi. A faafefea isi? Faafefea isi aufaigaluega a le Malo? Faafefea teine tausimai? Faafefea e o lo o tautua e la e faita le aualatele? Faafefea na faapaleni? Ae ou te faafetai i le tofa a le afioga i le alii Peresetene o le Asosi, le aufai fomai uma i Samoa, ma latou uma silasila mamao i le atunuu. Fai alofa ia Samoa ma tatou mea ia tau togitogi, tatou aitalafu ma mea ia tau faasaosao atu i le tele o le gasu. Gasu o le aualii lea e tavilivili i tua, e manao e faaoso, ioe, ma fai uiga faaoloataua ma upu ma tala e lauga mai lava e na ona omai e fatana fesoasoani ae tutu afi. Ia, e le gatia. E tele le auupega na fai. A la e taamilomilo mai ma le isi tagata ua leva ona saofai ai i o le Matagaluega, e sana mea na fai. Na o le faatuputeleina o le mea lea ua tau fofo atu nei i le taimi lenei. A o le mea lava ia ou te talitonu, o la e i ai le tofa i le paia ma le mamalu o fomai i Samoa, latou te fuafuaina ai le mea e alolofa i le atunuu. Tausiga o le soifua maloloina ma le ola o Samoa, lea na tatalo atu ai le Tamaitai Palemia, alolofa ia. E le fou lenei mea le feainai o lenei Matagaluega. A la sa saunoa malamalama i le afioga i le Tamaitai Palemia. Aua le popole. O le taimi lenei le faigamalo lenei e auau maa i le tele o faaiuga sese, tele o tupe alu vale, tele o mea sa soona fai. O le a le mea lea e fai nei e le FAST? Totogi aitalafu mai le 1.2 piliona i le 800 miliona lea ua tatou i ai. Siitia le tamaoaiga i le 1 le piliona .8 tupe faaagaaga mo le Malo. Siitia le tatou foreign reserve i le piliona mo le uluai taimi. Lea ua sii totogi o tagata faigaluega. Fai uma mea na tautino i le atunuu. Pau pasese o vaa, pau penisini, pau ia le servicing, le vai ma le eletise, fai penisione a tagata matutua, fai tulaga o penisione a tagata manaoga faapitoa. I le 2 tausaga. Tuilaepa, e le faigofie le tautino ia Samoa. Leaga e tatau ona tautino ma faatino. 2 years. 2 years. Lea ua avatu le miliona na pisa nei, ua upu ma tala na fai. E le taunuu, e pepelo le FAST, tala pepelo Laauli. Ua nei. Ua le mea na avatu nei. Ia o le tali lena. Ae ua e vaai o i aga le tiapolo, e le malolo. Ia lea foi ua toe sau le isi galu. Ae o le tautinoga lava Tuilaepa pe na ta talanoa le amataga, ua uma na tapena e le Atua le auala tanu tatou te savavali ai. Ia mautinoa, ia talitonu. Leaga o luitau e sau faapenei taimi uma o le aso, a ia mau, mau, mau le faatuatua i le Atua Samoa, ia tasi. O le fatu lena o le igoa lea na fai. Ia mau le faatuatua, faatuatua i le Atua. It's the only way, o le auala lena tatou te taunuu ai. Ma ia tasi le atunuu. A foi sa fesili le upu lena atu i le, o ai Laauli e fai mai ai ua tasi Samoa ia ai? Ai la te le o loa, e le o le uiga lena na ala ai ona faaupu Samoa ua tasi. Toe faafoi le atunuu i le mea sa i ai. Tuu latou na omai e taupule le talepega o tama a aiga. Tuu latou na omai e taupule le faiga o tax a faifeau. Tuu latou na omai e taupule ma saili o latou tulaga pe a potopoto Samoa. A foi na ta talanoa o le fale Samoa lea i utua. Ta talanoa. Faavae lena. A lea ua taunuu. E fiu lava la le fili e savali, saveu, talepe, o ai foi latou o lo o amuamu mai pea, fai pea. A o le savaliga ia ma le tautinoga, e faaauau pea le malaga. E ui ina afatia, e alo malosi, e mo le taunuuga lelei mo le atunuu. Malo, faafetai le Le fomai, le susuga i le fomai, e le o faatalale lau tou nofoaiga. E le o maulalo foi le silasila ma le vaai i alii ma tamaitai fomai. Peitai, o le na fofogaina, fai ma fofoga o i latou, na saunoa mai loa, o ana lafoga, na lafo, o ta tilotilo atu le igoa, ou te le masani i le afioga i le fomai. Ae pei ua ou vaavaai atu, e foliga mai o uiga tetee lava nei, lea na faaauau mai e le susuga i le fomai Taulealea Usu mai. E le i matagofie ana lafoga. Ia lea foi la ua aumai i luga, ia, o lea e fesootai, e i ai le la va fesootaiga ma le alii Taulealea Usu mai foi o ai le suafa Taulealea. Pei o si faanoanoaga lea, e le o mate le agaga e tulituliloa i le mea o le soifua ma le ola tetee. Le sau faamatalaga i le vaega lea. Ia, Molemole. Tuilaepa o Samoa o le aiga. E matau foi e faalele, matau e matau. O lona lea finagalo. O le tamalii foi lea Peresetene i le Asosi a Fomai, o le tagata aoaoina lelei. Ia ma lea ua tiakono i le Ekalesia EFKS. Ou te taofi la, ia, o le tagata e tulai i tulaga ia, o le tagata ua lava le uta. Lava le tofa, lava foi le faautautaga. Ia, ae ou te le i vaai i sana folasaga na fai. Ae faamasino pea le atunuu. Atonu o lona lava tulaga faataitai i le Asosi a Fomai na ia tiliva ai tulaga i le tulaga lea. Ae ua iloa foi le manulauti lava Tuilaepa e ese le pele i lou fatu, o le gagana. Se po o le a lou faalogo atu o le a, tulou lava o le a pasae, tulou lava le faafofoga a Samoa. O lau lafoga ma lau faautautaga ma lau gagana, e iloa ai oe e le atunuu. Aua e te mavava loa tulou, ae sese, e na iloa loa lea e Samoa oe. Ae afai lava e te lafulafuā lou tino ma e auleaga ae e gagana lelei. E tali lena Samoa. Ae ou te le i vaai i lana saunoaga, pau lava lea, ia, na foi e te silafia, ia, lea foi ua e taua mai le sootaga, ia, ta te musu e toia le va. Leaga o tagata foi o tagata o te aiga i ai. E fesootai Fagaee ma Sasina ma le Tui ma le pitonuu lea. Ia e aiga uma le fale Gagaifomauga 1, 2, 3. Ia ae pei o le agaga lava ia tuualalo, o le polokiki lava ia, o le polokiki. O le polokiki foi, e uma a taeao. A o tatou aiga ma fesootaiga, tatou te o lava i le tuugamau o fai. Aua ne i faaaogaina outou e nisi tagata o tau toe mafai, toe taumafai mau e fau so latou olo. Ua uma o soloia i lalo le olo o Papeli, ua uma. O le olo fou lea ua i nei o le olo o le atunuu mo le Atua. Ae tautino le tagata ia i lana galuega o lea e fai mo le atunuu, i le manuia o le atunuu atoa, ae le na o se vaega o tagata. Faafetai. Laauli, e fai manumanu atu ona o lea foi e i ai le isi polokalame e te agai i ai faamolemole. Ae ou te naunau lava lou loto ia malamalama le atunuu. Lea foi la e lagalaga mai e nisi le fesili i le tagata solitulafono e nofo i totonu o le Palemene. Lea foi la ua aumai le suafa o le tatou sui ia le alii faipule o Aana Nu.4 ia Toesulusulu. Le a sou faamalamalamaina o le vaega lea na aafia ai Toesulusulu e tusa o le solitulafono? Tulafono o soligatulafono lea na ta talanoa ai, Tulafono mama, ia te silafia o mea tau taavale. Ia, offense tau taavale ma offense fasioti tagata, ma e oo lava i ooooga o soligatulafono mamafa. Faafetai. E maioio la i ina aafiaga o le faasalaga e aafia ai lea ituaiga solitulafono ma lea soligatulafono. Soligatulafono lea ou te tautala atu ai, soligatulafono mamafa ua le mafai ona toe aveesea. Ae a faatulaga sao lava la pe a tatou o e fofola le fala i le atunuu, tau loa lea ona folasia le mea lea i fesuiai Tulafono, e le tatau ona toe laasia e se isi le nofoa o le Palemene pe a soli so o se ituaiga Tulafono lava. Faafetai. Pe a tatou o loa la e saili le amiotonu o le mea lea, o le solitulafono, o le solitulafono lava. Ae o le Tulafono lea e i ai i le taimi lenei, E tuumavaevae lelei le soligatulafono na fai. Leaga e le aumaia le solitulafono o le fasioti tagata e fuafua i le tagata na ona ma ave lana taavale, pe sa lavea le taavale, pe sa ticket oe, po o le a le tulaga lena. O i ina e fua agai i ai iunite o le faasalaga na mafua ai. O nisi foi taimi o le paivalea, o mea le taupulea, ma mea faapena, ina ia aua ne i taofiofia ai le tulaga o le afaina ai o le lumanai o lea tagata. Ae a tatou o loa la e saili le amiotonu o le mea tatau ona i ai, ia ona aumai loa lea o le mea lena, Tuilaepa. E le tatau ona saofai se tagata ua soli le Tulafono, o le a lava le ituaiga soligatulafono. Faafetai, lea ua manino, faafetai tele lau Afioga i le Minisita, lea ua e faamaninoina. Sao na ta talanoa i le amataga i le vaevaeina o lea solitulafono ma lea solitulafono. Faafetai tele. Laauli, ou te musu ou te toe agai i le faaiuga o le Faamasinoga. O lau tala lea e fautua atu i le tatou taoto, o le a lava le faitalia le Faamasinoga, pe sao pe sese, o le tatou lava vaega, tatou te le faitioina. Move forward, tatou savavali i luma. Ae o lau fesili i lau Afioga i le Minisita, ua outou tapena, ua e tapena i le toe foi atu o nai a outou uo ia i totonu o le maea? Ia, e pei ona ou fai atu, Tuilaepa, o lea faatoa tasi le aso o le faaiuga. Faatoa toe fono le Palemene ia Aokuso. E le tau tapenaina se tulaga e tau tapena ni auala faapitoa po o ni auala faaaloalogia po o ni auala e toe o atu ai nisi i totonu. Ma ia te au ia, ou te le o tapena leaga ou te le toe manaomia ni tagata faapenei i totonu o le Palemene. E le o i ai sou lagona ma te feiloai ma tagata nei i le Palemene. O le upu tuusao lena Tuilaepa. Lelei. O le a faafefea ona ou talia? Ou te le talia. Tulou lava, tulou le iuga o le faamasinoga nei te i ua faapea mai ua ou faasagatau. Tuu la i le iuga o le faamasinoga. A o lou conscience ma lou talitonuga faaupufai o Malo, e le mafai. Le mafai. Ana o se isi lava ituaiga solitulafono mama pei o le mea lea na e fesili mai nei ia Toeolesulusulu. O ituaiga mea na la e talia ona o la e i lalo o le Tulafono. O la e i ai Tulafono e kava ai. A o le mea la lea, o a nisi ituaiga solitulafono e fua i ai le sala o le tagata ua na solia le Tulafono mamafa o le le migao ma le le mafaufau i le Faamasinoga ma le Palemene, mea tuota ia. O lau fesili la, e leai sau tapenaga e faia, e leaga ou te le i ai sou talitonuga e mafai ona toe foi atu tagata ia i le Maota. Faafetai. Ia, faafetai o lea ua manino. Ia, ou te talitonu o lea ua malamalama le tatou atunuu. Pau lava lea, faafetai foi o lea ua faafogafoga mai, aua le faamamafa le mea ua... O lau lea tatalo Tuilaepa le tatou atunuu. Tatou lafo ma tatou moe manatunatu ma moe tapena, po o le a le isi laasaga lea ua tau atu. E le o mama i le Fofoga Fetalai, aemaise le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Tamaitai Palemia, e le mama le mea lea ou te fai atu ai. E le mama le ulufale ma le fai mai a le Faamasinoga e talia. Ae o le a faapea lau tala lea ua ou fai atu, ua saunoa le Fofoga Fetalai, o lea ua tapena le apili. Se i tatou tapena po o a auga o le apili, ona maua ai lea o nisi tala. Ioe. O lona uiga Laauli, a faapea la e oo atu i le aso 22 e toe usu ai le fono, e le i faia le apili a tatou po ua uma, e le mafai lava la na agai atu i le fono seia vagana ua uma le apili. O lo o i ai auala o le Tulafono. Faafetai. Faatino ai mea na e te saunoa mai ai, ne i te i ua vavevave atu lau tala ae pue mai e oo, ia ona oo foi lea tapena. Tai. Ae aua le popole. O lea lava ou te le i maua le ta tusi uso lea na ou faatalitali ua ua alu lenei vaiaso e faauma i ai le ta. Leaga o lea lava e le o uma so le le e le o uma lava ia le tau le tau faifai lea lava e aumai lou mulimuli atu i o i le ia lea e molimau le tele o tagata e te le i malaga. Lea lava foi e ala ona ou fai atu, leaga o lea na faatalitali le atunuu. Ia e oo mai le taimi lenei ou te le i maua le ta tusi, atonu o se taimi o le vaiaso fou, ia, o le a ou toe fesootai ai le tamaitai Minisita. A o le mea lea na ou manatu ai Laauli, ia foi atu le aualii ia i totonu, ia fesagai ai ma Mulipola, ia vai e maua tonu ai le sao, ioe, po o ai lea e faaletonu. Ioe. Ia, o le tatalo lava ia ia aveese agaga o le aualii ia i le tulaga o le mea lea ta te talanoa ai. Ua uma foi ona fai lau saunoaga i le afioga i le Tamaitai Minisita, tuu lana selu vavae lea e fai soo ia ma mea mai e tupu ai le vevesi. Ia leaga o lea e tapuaia ona faiva e lona itumalo ma mea uma na ina ia aveese ai o latou lagona ia i tulaga faapea. Tilotilo sao fofoga o le tagata ia i lona faletua ma lona toalua. Na lelei lava lea o mea uma, ae aua le matautilo fua ma sese. E na alu alu lea o le tilotilo, ae te fai mai, o le alii lava lea o Laauli. Ia se i silasila, se i silasila e fai fai mea a le aualii ia ae O lea ou te toe tau mafaufau lava i le faafafine lea o le matou nuu ma lana tala lea. Ou te manatua ai lava le si issue lea. Ia ae le afaina. Ua manatu leaga e nofo ai Olo, ia e i ai le isi ia ta polokalame o lo o mulimuli mai. Ia o i latou uma ia i inei, ia po o le a le level o le po, o le mea lava e agai ai a tatou polokalame, talofa e i le atunuu, avatu ia le avanoa. Ia. Ta te faauma lava i le ta miliona poloketi. Ma ia sausaunoaga. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai i lenei itula o le afiafi, ia asuasu atu vai malu i puega. O la sa matala ma Tuilaepa ua laavale, pe le logo malie, ia faamalulu atu. Faafetai tele i la outou tapuaiga ma la outou tatalo o lo o see agamalu ai mea uma i le tatou faigamalo. O lo o manuia mea uma. Aua foi tou te atugalu i mea uma o lo o tutupu mai ananafi. O mea uma ua uma ona fuafua e le Atua e tutupu, o lau lea mau. Faafetai. A le faatinoa mea ia, e le faauma mea e tatau ona faauma. Faafetai. Lou lea talitonuga Tuilaepa. Ae malu fale lo outou finagalo ma toatoa malie la outou tofa Samoa. Lafo mai pea o lo o i ai le tulaga o le faatautaiga i le tulaga sili ona talafeagai. E tumau pea le tagavai, le aiga ma le faigamalo, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ina ia manino ma malamalama, o a foi tulaga uma o atinae ma mea ua tolaulauina atu, e le o galuega ina ne i mitamita se tasi, ae tatou vivii ae i le Atua i mea ua tapena mo Samoa ma ona tagata. E sau lava le galuega ma lona taui, sau foi le taimi ma le tagata, e sau foi le galuega faatino ma lona ai e maua ai. A o le faamoemoe lava ia lautele Tuilaepa, ia e tasi lava le manulauti atoa ina ia manuia si o tatou atunuu. O a foi nisi taimi e sipa foi le lamaga ma sala le faautaga ma sala le pati, ia o mea e tutupu. Ia ae tatou te o pea i le anava masani, a sala uta, Tonu tai. faatonutonu tai. Tatou tulimatai pea le tatou faamoemoega, e leai lava se mea tasi e lilo i lalo o le mata o le la. E foi se isi o tatou e atoatoa, ae tatou te taumafai pea. Le mea sili ai le tatou malosi ma le mafai i mea uma lava. Tatou miliona tala, o lea ua ave i tua. O le upu na tautino ia Samoa, Samoa a tulai mai ma aumai la outou faatuatuaga, o le a avatu le tai $5 miliona a le itumalo i le 5 tausaga. Lea ua alu. O a foi le tele o upu ma tala sa fai, faitalia le tala a le tai ma le usoga. A o le faatinoga, o lo o faaauau pea. Ia, Samoa ma lau faasausauga i lenei aso, tapuai mamao mai tafa e fia, Amerika o maua mai ai lenei faasalalauga, aemaise foi le paia o Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Tatou alo pea le tatou vaa ma le le masalosalo, o lo o soifua le Atua, na te foai mai le atu folasa ma tai malu, ma tai lelei e folau ai le sa o Samoa e ala i lo matou valaauina e tauave Samoa mo le lumanai. Ae tatou taufai tatalo faatasi pea, foai mai le lototele, onosai, faapalepale, ma le loto maualalo, ia ae lautua mea uma i le alofa e taitai ai le faigamalo. Manuteleina lenei afiafi Tuilaepa ma le ta talanoaga, alofa tele atu i o tatou aiga paolo magafa o salalau i le lalolagi atoa. aemaise foi le tapuaiga mau a le tatou leitio faasalalau, i le susuga a Suefuaina, le faletua ma le nofo a alo, ia manuia faiva o le tatou leitio. Ae alofa tele atu, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ta taimi lava lenei, a ia faasoifua ia ma ia manuia lau faasausauga Samoa, manuia le afiafi. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, ua le lava upu o le tagata o le gagana e avatu ai le agaga faafetai i le faaavanoaina o ou taimi. O le uiga lava o nei polokalame, ia malamalama lo tatou atunuu. Aua ne i faapopolevaleina. Faafetai o lea foi ua maua le toa i nai o tatou tagata ua alu lenei aso ma ananafi, ia pei o tulaga o i ina e iloa ai le tagata e moni le alofa i le atunuu. Ae mo lenei lava afiafi, ia o ou faiva tamalii o lo o feagai, ia toe tasi le polokalame e feagai ma lau Afioga i lenei po, ia o le toatele foi o i matou ia e faalogologo mai, ia o le a toe onosai atu i si toe kalasigi lea, ia seia aulia foi le aso a taeao, ma tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, alofa atu i lau Afioga i le faletua ma le nofo a alo, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Manuia auala uma, faafetai. Soifua ma ia manuia, alofa atu Tui. Fa soifua, Laauli, manuia. Ia, o lena, le atunuu e, o le faaiuga lena, ia, o le a, o se faamama avega, ioe, aemaise i tatou ua alu lenei ananafi ma nei e le o nofo lelei se tulaga le fiafia, ia a ua avea le polokalame o lenei po, tatou loto tetele ma tatou, ioe, se e le o le iuga lenei o le lalolagi, o lea e ia i tatou le Malo, o lea e ia i tatou le atunuu, lea e i lima o le faigamalo le talitonuga o le 90% o Samoa. Aua le faapopoleina tatou i le tala ua faapea mai ua liliu le toatele o tagata, ae tatou te, o le igoa lava o le faigamalo o lo o tulai mai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le mafai ona o ese ma le vaega lea, manuia tele lau faafofoga. Ou te talitonu foi, o le faaiuga foi lea o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia mo lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi, seia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le tatou polokalame masani i le faagasologa, ia, o ana polokalame o po taitasi o le vaiaso. Ae mo le taimi nei, ia, o lena lava le fautuaga i le Taitai o le tatou Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, i lau Afioga i le Sao Faapito e faaopito i ai Atua. Lau Afioga Fiame o le Palemia o le tatou Malo, le Sui Palemia ma le Kapeneta i alii ma tamaitai, loto tetele. Pei o le tala na taua i le ma talanoaga i le afiafi nei, e le o toe tau tatou ma tagata, tau tatou ma agaga. O agaga e liutino tagata, ia a o agaga ua matua leaga lava. Ioe, o le mea lea, tatou loto tetele, tatou lagolago i le faigamalo o lo o vaaia ia ma tausia le tatou Malo, le tatou atunuu o Samoa i le aso lenei ma le taimi lenei. E taua, o le tala, ioe, faaleagaga foi le tala lena. Ia, tatou te lagolagoina le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia, loto tetele ma tatou taumafai pea e alo lo tatou vaa seia oo mai le taimi o le isi faiga palota, a o lo o tumau pea le malolosi o i tatou e lagolago i le tatou faigamalo, ma e le toe oo mai ia le ofu lanumoana i totonu o le malae. O le tala tonu lena, o le tala faamalosi lena mo outou. Ioe, ma ou te le o faaleagaina se tagata, o lea ou te talanoa atu ia te oe Samoa i issues ma mea o tulaga o lo o i ai ia le soifua ma le ola. O le ola taufaaleaga, o le ola taufaavalea, o le ola taufaaoso, o mea uma na o lo o tumu ai lo tatou siosiomaga i lenei vaitau o le soifuaga. E faauma atu faapena lau tautua mo oe, agalelei le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, ia seia tatou toe aulia le aso fou a taeao, tatou toe feiloai i le malae nei, ia e ese foi i latou o le a tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ae mo le taimi nei, ou te faatofa atu Samoa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai e faauma i ai feau ma galuega o lenei po. Alofa mai le Atua, soifua ma ia manuia. tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu. Ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Samoa.